Moien, moien, moien. An dann si mer haut rëm an engem Livestream dobäi. Dann hoffe mer, dass den Toun och direkt do ass. Hola, hola, da kann ech mech mol virstellen. Ech sinn de Madsplay aka Daniel, wéi all Kéiers an de leschte Streams wou mer haten. Gell Rako, oder leien ech elo falsch? Na, hues de däin Numm net op Catherine ëmgeännert? Nee, nee. Wéi? Nee, de Problem ass, weess de wéi ech lo heeschen säit neistem? Ech Wéi heesche dann? Sven Molitor. Nee, ech mengen dat ass éischter mäin Numm. Ass dat däin Numm? Ah. Jo. Also, mäi léiwe Sven, ween representéierts du haut fir déi Leit déi net kënne liesen? Majo, also ech sinn haut den Owend als Représentant vu Videogames.lu hei. Hm, cool. Den Videogames.lu, Wat mécht een da sou komesches? Maja, also de Videogames.lu ass am Fong eng Community fir Gamer, vu Gamer natierlech. Mee ech mengen déi meescht Leit déi eis och kennen, déi kennen eis haaptsächlech iwwert de Gaming Café. Hm, Gaming Café, wat ass Gaming Café? Mä de Gaming Café ass ee Weekend de Mount, wou mär e Sall stellen, wou mer Tëleeë stellen, Konsolen, mir bidden Iessen an Drénken an da kënnen d'Leit einfach bei eis erakommen, ouni Entrée musse ze bezuelen a spille wéi se Loscht hunn. Ok, cool, cool. Jo, an do hu mer schonn een G-Hallo hu mer do. Ech fannen dat cool, well ech nämlech guer kee Bild aktuell bei mir, ech gesi just den Chat. Wann dir e Bild gesitt an den Toun hutt, kënnt der mer Bescheed soen. Jo, an do hu mer dann e Blackstar, dat sinn allegueren déi Leit, déi aus dem Gaming Café sinn, gell? Hu mer, hu mer richtegen Toun, Chat? Sot eis et, jo, nee? Muss eppes nach aneschters astellen, ech gesi just Chat, kee Bild. Ech gesi just de Bild vum Twitch hei vun déi anerer Säit. Mäin Dénge spackt bëssen of aktuell, mee whatever, ass net schlëmm. Haaptsaach dir hutt ee Bild, dat gefält mer. Zwee domm, ee Gedanken. Ech hunn nämlech genau dat nämmlecht grad an d'Skype geschriwwen. Seriö? Jo. Ech hu awer näischt gesinn do. Whatever. Ok, Moment. Wann ee bei Iech an de Gaming Café kënnt. Ok, eng Kéier, eng Kéier anootmen. Aus. Net witzeg, net witzeg, net witzeg, net witzeg. Kleng dout Kanner, kleng dout Babyen, kleng dout Welpen, kleng dout Babyewelpen. Trotzdem, dat ass nach ëmmer witzeg. Hutt Dir och Controller bei Iech? Also, fir op dat Thema ze schwätzen, jo, mir hu Kontroller. Ginn se Mee, geklaut? nee. Mee wann een awer léiwer säin eegene Kontroller wëll matbréngen, et weess een ni, ob een e spezielle Match oder Limited Edition Kontroller huet, dat kann een natierlech och gäre maachen. Mee fir déi Leit, déi esou eppes net hunn, hu mer natierlech och Kontrollere sur place. Ja, okay, dat ass dann. An vläit och erwähnenswäert, där hutt jo net nëmmen esou Games, also Konsolen, mee där hutt jo och tatsächlech elo Board Games meeschtens do. Jo, dat stëmmt. Wann ech dat richteg verstan hunn. Jo, dat stëmmt. Zënter e puer Méint hu mer dat elo, also dat ass elo zënter de Méint ëmmer méi a méi komm. Ganz am Ufank. Ganz am Ufank, wollts de soen? Ech mengen säi Skype ass grad e bëssen. Ech mengen ee spackt. Oh putain, eisen Chat ass genial, esou genial Chat hat ech scho laang net méi. Oh merci Jongen, dir sidd gutt. Mäin Controller ass rosa mat Swarovski-Kristallen. Ech hunn dee bei engem All Girls Turnéier gewonnen. Wat an engem engem All All Girls Turnéier? Jo, All All Grills. All Do war et, Grills. do do misst de weisen, wéi gutt s de an engem Bikini grille kanns an da krus de Oh. Kontroller gewonnen. War et lo vegan wou s de gegrillt hues oder war et? Ja natierlech, soss gëss jo fett. Et hänkt dovun of, wat s de drop mëss. Ja, am Fong. Hänkt vun der Zooss of. Kënnt hien erëm, oder? Keng Ahnung. Jo, mir hunn den SH Balthasar hu mer dran, wann d'Dénge schonn, schonn, schonn Huet relativ. grad verluer, en ass grad, Show off. huet sech verlaf. Jo, wahrscheinlech ënnerwee vu Köln bis heihinner. An do soen ech iech éierlech, kuck mol, dee gudden Här ass zu Köln, hien huet eng eng schlecht Leitung, awer ass trotzdem mat dobäi. An eisen Chat ass einfach nëmme genial. Let's Play 1 Doppelpunkt 0. E schreift grad mat eis, dat heescht en Schreift en dir? probéiert ze kommunizéieren. Ass ären Chat och grad down gaang? Nee, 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 mäin Chat leeft, awer ech hu kee Bild. Bei mir ass dat wichtegst, dass ech den Chat hunn. D'Bild hunn ech déi aner Säit, kann ech eben kucken, wann eben den erwuessene Mann mat Boart géint déi kleng Kanner do spillt. Sou, da sinn ech rëm do. Jo, och der. Verbindung Den verluer. erwuessene Mann mat Baart ass souguer richteg, e richteg gudde Spiller. Seriö? Jo. Do, do wëlle mer jo elo net ze schwätze kommen. Mir wëllen léiwer deen een Null do elo feieren. Nee sorry, fir déi Leit déi et net wëssen, wëll ech just mol eng Kéier kuerz ganz liicht uschwätzen. Dat ass dee Video wou ech eng Kéier gemaach hunn, wou scho e bësse méi laang hier ass, wat heescht bësse méi laang, ech meng zwou, dräi Wochen, iwwer Eleven F, dass si keng Controller hunn an bei engem offiziellen FIFA Turnéier keng Controlleren hunn. Hm, ok, vue que dass ech jo keng Xbox One oder keng Playstation 4 hunn an ech wëll eppes bei hinne spillen, Dir verstitt de Problem. Gutt, dat ass just dat dowéinst, dat ass esou esou een, jo, ech ech fonnt witzeg dowéinst, do sinn ech bëssen domadder opgezu ginn, gell? Gell, Här Genau. Molitor? Mee am Fong ware mer grad bei Board Games. Jo, whatever. An wéi et dozou komm ass, dass Board Games halt am Gaming Café och do sinn. Jo, Mä nach eng Kéier fir ze widderhuelen, leider war d'Verbindung jo do ofgebrach, wou ech ugefaangen hunn. Mee fir dat Ganzt nach eng Kéier ze erklären, also d'Boardgames sinn eeben halt ëmmer an de leschte Méint ëmmer méi a méi an Gaming Café bäikomm. D'Leit hunn et ëmmer halt matbruecht an hei an do an dowéinst hu mer dat och elo als feste Bestanddeel vum Gaming Café, well Boardgames sinn och Social Games, also firwat net? Jo, dat stëmmt. Ech sinn och e grousse Fan also vun de Board Games. Dat ass wierklech, dat ass eppes anescht halt wéi ëmmer. Jo, et huet jo heiansdo einfach mol méi Loscht esou eng Ronn, boah, kléngt zwar elo als dommt Beispill, mee esou eng Ronn Monopoly ze spillen, wéi déi ganz Zäit do un der Konsol ze sëtzen. Jo, mee ech, Monopoly ass, ass wierklech e gudde Ja, et Beispill. ass, dat ass just ee vu Beispiller. Also wann, wann ech elo den, un den Charlie denken, dee meeschtens ëmmer all seng Spiller matbréngt, dee géif mech elo mam Ja, Fouss bei ja. den Aarsch rennen, nëmme well ech Monopoly erwähnt hunn. Nee, nee, Mäi léiwe Sven, net ëm den Charlie rennt sech mam Fouss an den Aarsch, de Jérôme dee lyncht dech nach dobäi an ech schloen der de Kapp dobäi an. Mir hu lo eng ganz ganz wichteg Fro, an An de zwar, Fabio Muss danzt op een menger bei Läich. Kinect och seng Cam matbréngen? Also den Déngen ass, mir hunn zwar elo vum Gaming Coffee hier selwer kee Kinect, Ech perséinlech hunn een doheem leien, dat heescht wann eng Kéier ee wéilt Kinect spillen, kann ech deen ouni Problem stelle fir d'Leit. Mee da muss een dat awer, da muss een dat awer am Viraus Bescheed soen, och wann een eng eege Konsol wëll matbréngen etc pp, gell? Jo, also mir huelen all Feedback entgéint. Wann d'Leit iergend eng Konsol fir e Gaming Café oder iergend e Spill gär hätten, mir probéieren eist beschtméiglech et opzedreiwe fir den nächste Gaming Café. Ähm, hei, hei hu mer tatsächlech wierklech, ähm, soll ech esou liesen, wéi et steet am Chat? Jo, firwat net? Gäre maachen, jo. Keen Monopoly! Dat zerstéiert Frëndschaften! Moment, mär si Gamer, hu mär, mär hu Also, do, do kann, Kollegen, wéi? do kann ech zwar och just soen, als Also och fir d'Videospiller, du brauchs just Mario Party oder Mario Kart ze spillen, dat zerstéiert genee sou Frëndschaften. Ja, dat stimmt. Hei, ouni Kack, et gëtt jo ëmmer tatsächlech, am Ufank war et jo wierklech bei Iech esou gewiescht, ass och een ee vu mengen Haaptkritikpunkte gewiescht, war wierklech ee vu mengen Haaptkritikpunkte gewiescht, déi huet bal nëmmen Nintendo gehat. Nintendo och, wéi hat den Raff gesot, jo ok, eben bëlleg Konsolen, well mer soss eis näischt leeschte kënnen. Ass an der Rei. Do ass och, well der jo och nach mat engem aneren do virdru geschafft huet, wou och Smash do organisiert huet an dowéinst huet och déi Audience ugezunn. Dat ass an der Rei. Dat huet sech och elo geännert, et ass och manner Nintendo elo ginn. Mee wann ech dir soen, wann ech op d'Toilette ginn, dass ech mäi Gameboy mat Tetris do leien hunn, déi éischt Konsol wou ech ugeschloss hunn heiheem an mengem Appartement, War den Super Nintendo gewiescht mat Mario Kart. Gell? Jo. Ech giff deen eng Kéier Jo. matbréngen a kucke mol wéi d'Leit den Super Mario Kart spillen. Net, oder de Mario Kart generell, net de 64 oder den 8 oder ech weess ëmmer, dee Ja, Bullshit. dat, dat kanns de ganz gäre maachen, well dat ass och eppes wat mer um, am Gaming Café ëmmer ganz staark begréissen, ass wann d'Leit hir eege Setups matbréngen. Ja, mee dann hunn, kéint Spréch, awer ee meng Tëlee. Manett futti maachen. Dofir meng Assurance. Seriö? Mir hunn eng Assurance fir Saachen, déi bei eis am Gaming Café futti fueren, natierlech just bis e bestëmmtene Wäert. Mee normalerweis ass, wann Saachen onfräiwëlleg futti gemeet ginn, hu mer eng Assurance, déi fir esou Saachen hafte kann. Hm, cool. Dat heescht elo, wa lo een do steet an aus Roserei de Kontroller duerch d'Tëlee pfeffert, Do huele mer net d'Assurance, deen muss dat da selwer bezuelen, well deen huet dat jo do fräiwëlleg freck gemeet. Jo, mee wa lo zum Beispill een net express de Controller aus der Hand giff halen an et giff wierklech blöd iergendswéi eroffalen, dass eppes kleng, e Knäppchen oder sou giff futti goen, dann ass dat dann gecovert oder wéi? Dat ass normalerweis gecovert. Jo, ok. Jo, mee Hei hei steet elo am Chat, do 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 gëtt da geschriwwen, jo Super Mario Kart, gell, jo eben vum Super Nintendo, deen ass anscheinend net gutt. Den Blackstar hat gesot, hie fënnt dee fuerchtbar, well hien net fuere kann. Ech sinn der Meenung, dat huet mat Talent ze dinn. Wann s du eben tatsächlech mat 50 Kubik fuere kanns an den éischte Kapp duerchge duerchgefuer kriss, da kanns du fueren. Vun deenen anere schwätze mer elo net an och vun den anere Kubikklassen, do ass net geschwat ginn. Wéi stéis du, wéi stéis du dozou? Also ech muss lo ganz éierlech soen, wat Mario Kart ugeet, do läit definitiv net mäin Talent dran, wat Gaming usprécht. Et ass eent vun deene Spiller, déi ech absolut guer net spille kann, wat awer wahrscheinlech och dorunner läit, well Nintendo, ofgesinn vum Game Boy, eng vun deene Konsole war, déi ech ni doheem hat. Okay. An vun dohier feelt mer do, mengen ech, esou e bëssen d'Expertise zou. Mee kuck emol, de Kind renkt theoretescherweis elo schonn direkt een neien, fir op engem Gaming Café gewannen, den SH Balthasar, de Shadowhunter Balthasar, dee Balthasar, dee coolen, coolen, mega nicen WoW-Spiller, deen ech ëmmer belopreisen. Mario Kart? Fragezeichen, do sinn ech dobäi, dach, dach, hie ka Mario Kart spillen, dat ass, dat ass dat Bescht un der ganzer Saach. Wann s géint hien d'Rainbow Road spills, du kriss einfach nëmmen den Eekel. Du kriss einfach nëmmen den Eekel. Meng beschte Strecke wou ech hunn, Ghost Rally, déi éischt do. Kenns de dat, wann s de een wëlls stonnelaang Streech ginn, well e besser ass wéi s du op denger beschter Streck? Kenns de dat? Jo, mee dat ass den typesche Mario Kart Faktor. Dat ass dat selwecht wéi am Monopoly. Ih, ech haassen dat. Mee looss mer, looss mer awer esou soen, Fairness halber, et ass besser ech verléiere wéi wann ech gewannen. Wann ech gewannen, kenns de Homer Simpson, Ich bin so gut, G-A-U-T, gell? Ech Jo, si e bëssen sou. an deem Stil. Ech sinn e schlecht, ech sinn e ganz, ganz schlechte Gewënner. Ech sinn e besser Ver Verléierer wéi Gewënner an jo, do, dowéinst, wann ee Also do, besser, do, hm? do soen ech zwar och ganz éierlech, da léiwer e gudde Verléierer wéi e gudde Gewënner. Nee, wéi e schlechte Gewënner. Nee, well e gudde Gewënner, deen, dee post dann och ëmmer an, jo, bretzt sech richteg eraus. Okay. An dat Ja, kann ech mee och hien net ass ofhuelen. jo e schlechte Gewënner. Mä dowéinst soen ech, dann soen ech léiwer, du bass e gudde Verléierer, dat heescht, du kanns deng Defaite och wéi en Éieremann unhuelen, amplaz dass de elo voll ausrasts a wéi gesot do d'Manette duerch d'Tëlee pfeffers. Ja, okay. Ja, mee ech hunn dat elo verstan, dass en e schlechte Gewënner ass am Ja. Sënn vun, dass en ausrast. Also e schlechte Gewënner am Sënn vun, wann en net gewënnt, dann ass e mega pampeg, mee wann e verléiert, ass et em schäisegal. Ja, wann ech da verléieren, ongeféier esou leeft et dann. Sou richteg Knatschkapp dann. Jo, da, dann, jo, da kommen se, jo, okay, kuck mol, de Problem ass, wann ech da gewannen, da komm ech da sou, ech muss dann uginn, kuck, ech si besser an hei an do, an dann ass de Knatschkapp bei den aneren, net bei mir. Ja, mee wéinstens bass de gudde Verléierer. Ja. Ech hunn e schlechte Verléierer an e schlechte Gewënner. Okay, mat dir spillen Dat ech ass also. natierlech eng ganz schlecht Kombinatioun. Also mat dir spillen ech, also bei mat him kee Mario Party, keen Mario Kart, keen Monopoly, obwuel Board Games loosse mer och léiwer sinn. Mee mee dat mat de Board Games, dat huet awer schonn ee Krack méi laang gehat. Dir hat am Ufank, ganz am Ufank een Trailer, wou ech vun iech gesinn hat. An wou och tatsächlech zu Koplescht, wierklech Koplescht am déifsten Norden, wou d'Leit kee Waasser a Stroum kennen an Internet scho guer net, awer si hunn et tatsächlech, keng Ahnung wéi se et gemaach hunn, jo Dat ass ass esou, Betribsgeheimnis. jo an. Do ass tatsächlech och den Trailer, wou se, wou der och Werbung gemaach hutt, ganz am Ufank war et gewiescht, jo, Gaming Café, gell, digital Spiller an och nach analog Spiller, Brietspiller, fir jiddwereen ass eppes dobäi. Dat Konzept hutt der scho e bëssi méi laang gehat mat de Brietspiller, awer et huet sech am Ufank net esou duerchgesat, sinn ech iwwerzeegt, oder? Jo, ech géif och éischter soen, datt et an deem Stil war. Et sinn ëmmer, also déi Standardleit, déi d'Brettspiller och matbruecht hunn, déi stungen, also déi stungen dann och tatkräfteg zur Säit dobäi, wa se hir Spiller gespillt hunn. Mee d'Audience, déi do war, mengen ech, déi war méi interesséiert drun, Videospiller ze spillen, wéi sech dann bei d'Boardgames ze sëtzen. Jo, mee ech soen der éierlech, wann ech bei iech kommen, ech kommen net wéinst den digitale Games, ech kommen tatsächlech haaptsächlech wéint de wéinst de Board Games. Dat eenzegt, wou ech tatsächlech elo eng Ausnam gemaach hunn, dat war elo elo dëse, wat war et, de Samschde gewiescht, wou och de Video op Let's Play eropgeluede ginn ass, vu mir aus haut, e bëssen Eegepromo. Muss och sinn, dass och wësse wëss wéi et do ausgesäit, hm, ass awer esou. Natierlech. An Do hunn ech tatsächlech Time Crisis 3 gespillt, wou ech schon éiweg an den Dag net méi gespillt hunn, op d'mannst 10 Joer, an Guitar Hero, den neien. Jo, kënnt der driwwer denken wat wëllt, ech konnt Paint It Black fräischalten, dat war mäin Highlight vum Dag gewiescht. Sorry, dat war mäin Highlight vum Dag. Mee awer soss am grousse Ganze, ech kommen haaptsächlech just wéinst de Board Games, well dat ze fannen ass relativ schwiereg, wann s de wëlls iergendwéi en Dénge spillen, 7, wat heescht 7 do, keng Ahnung. Den, ech weess net, fir elektronesch Games kanns de dann iergendwou higoen an eng, an eng Luna, Luna-Hal, eng Spillhalle, wou da gees zum Beispill bei Eleven F, wou s de awer däin Dénge muss matbréngen an d'Gaming Bar däin Controller muss matbréngen oder wat, wat war et, et war och nach ee gewiescht, wou och dee Konzept huet, wou an engem Lycée war, zu um Lampersbierg, Rako, du misst et wëssen. Ja, ech mengen dat war awer nëmmen eemoleg vun der Uni oder esou eppes, Ja, ja, mengs de dat? ah, nee, ech mengen dat ass awer schonn zweet, dräimol ass dat och ge, och gewiescht. Dat heescht. Jo, et ginn, et gi vereenzelt Events, mee Ja. trotzdem ass de Gaming Café awer wierklech dee wou et am regelméissegsten, regelméissegsten mécht. An am professionellsten opgezunn. Ah, ech weess, professionell opgezunn, dat, dat kléngt elo esou, jo, mee kuck emol, si kënnt richteg professionell maachen. Nee, wann s de vun deene kucks, déi et organiséieren, ass et am ordentlechsten organiséiert, loosse mol esou soen. Et huet alles iergendwéi e bëssen Kapp a Schwanz. Et sinn tatsächlech Leit, wou regelméisseg kommen, wou et Saache matbréngen a wou et gär maachen. Du gesäis déi Leit och of, wa se et gär maachen oder wa se et net gär maachen. Dat gesäis de jo. Ech weess net, wéi s du et gesäis, Sven. Jo, also natierlech, et sinn ëmmer Leit do, déi, wéi gesot, och déi eege Setups matbréngen. Déi sinn ëmmer erëm gäre wëllkomm. Déi schreiwen eis och ëmmer virdrunner un, ob se et dierfen. Sou, mär soen meeschtens ni nee, well et ass ëmmer Plaz do fir sou Saachen. Fir de Rescht, jo, mir hunn halt ëmmer eis reegelméisseg Versammlungen, wou mer och iwwer d'Organisatioun an alles diskutéieren. Dat heescht, jidderee kritt dann eng Aufgab zougedeelt an déi gëtt dann och erfëllt. Ok, dann gi mer mol eng Kéier, kuele mer d'Thema schonn. Dir hutt jo den 19, nee wéini ass et elo, wéini hutt der äre fënnefte Gebuertsdag gefeiert oder feiert en, wat hat ech do gesinn? Also de Gebuertsdag ass net den 19 November, falls de domat usprieche wëlls, mee de Gebuertsdag ass nach dëse Mount. Mee well mer de Sall net zu deenen Deeg kruten, wou mer et wollten, feiere mer elo den 19 November de fënnefte VGLU-Gebuertsdag no. Cool. Do huet de Realpain dann eppes eppes Klenges op d'Been gestallt, wou der tatsächlech ären eegenen DS musst matbréngen. Jo, et ass een Tournée, wou een DS muss matbréngen, well deen eegent Team muss zesummestellen. Wat ass dat? Jo, ma den Déngen ass, also ech perséinlech si lo net grouss involvéiert mat, mee dat wat ech weess ass dat en e grousst Pokémon Turnéier wollt organiséieren. Jo, a wéi een? Rout, blo? Wat fir eng Editioun mengen ech ass domadder gemengt? Dat ass lo déi ganz grouss Fro. Sun and Moon war et gewiescht. Gelift? Sun and Moon oder Alpha Omega, wat war et? Iergendwéi esou eppes. Nee, e wollt am Fong déi méi eeler Editiounen, dat heescht wahrscheinlech dann déi lescht Editioun, meng ech, war et. Déi lescht Editiounen, well jo kuerz nom Gaming Café jo déi nei Editioune Sun and Moon wäerten erauskommen. Jo, iergendwéi esou eppes war et. Stëmmt, jo, déi komme jo elo am November eraus. Jo. Jo, eben eng Woch dono, an déi kënnt iergendwéi, mengen ech, en. Kënnt en Gutschäinbong gewannen fir d'Spill. Gutschäinbongen, eichet och ass, keng Ahnung wat och ass heescht, keng Ahnung, dat ass mer och egal. Schreift op Lëtzebuergesch an d'Saachen erei. Nee, an kënnt een Gutschein meng ech gewannen fir 50 Euro fir beim, ah en hat et gesot, den Real Pain, iergendwou fir kënnen anzeléisen etc pp. Et ass déi sechsten Generatioun ass et fir ofzeschléissen, do steet et, de Blackstar hat geschriwwen. Gutt Blackstar, firwat hu mer dech? An jo, u sech fannen ech dat cool. Et gëtt och nach, et gëtt och wahrscheinlech e Kuch, een Toit, eng Toart oder iergendwéi esou eppes, nee Kuch éischter, gell? Mam Maskottchen villäicht. Jo, dat ass nach alles an der Plangung, dat gëtt elo nach alles gekuckt. Mir probéieren et natierlech esou schnell wéi méiglech hinzekréien, mee wéi gesot, dat ass alles nach an der Planningphas. A wat, gëtt et da soss nach eppes, just ausser den Turnéier an Déngen, oder hutt der vläicht nach eppes geplangt oder ass vläicht eppes a Plangung, wou der net dierft a wëllt soen, wou der d'Leit e bësse wëllt scho maachen, dass se laanscht solle kommen? Jo, ma den Déngen ass, also et sinn nach aner Saache geplangt, déi stinn allerdéngs nach net esou a feste Schung wéi dat elo mam Pokémon-Turnéier. Mee wat ech ka soen ass, probéieren lo, well och lo am November ass e Videospillgebuertsdag, deen also mär perséinlech lo méi u wäert läit a wou ech och vill Leit kennen, déi mega gehypt wäerten doriwwer sinn. An zwar ass de 15. Gebuertsdag vun der Xbox-Konsol mat engem vun hire Launch-Titel, an zwar Halo. Ja, dat ass lo, dat ass lo deng Meenung, meng net. An äh, vun dohier wäert ech, wäert ech mech dann dorëms këmmeren, fir en Halo-Turnéier op d'Been ze stellen. Ja, ech mengen do ginn et och vill Leit, déi wäerten Interesse do hunn. Also ech kenne perséinlech relativ vill Leit, déi un Halo interesséiert sinn, déi. Mee dat heescht, da maacht der och dann esou kleng Turnéier, esou à la E-Sports, oder? Dat ass lo nach um ze kucken, mee ech giff scho soen, dat et Richtung E-Sports wäert goen, mee also dat hänkt elo vum Undrang dozou op, ob ech lo e Singleplayer-Turnéier wäert maachen oder en Teamplayer-Turnéier. Okay. Vläicht, vläicht och kucken, e Mischmasch zwëschent deenen zwee, vläicht och déi zwee, mee dat hänkt wéi gesot elo méi um Interesse vun der Community un. Ech menge beim Teamplayer, d'Teams si relativ grouss bei Halo, oder hunn ech dat do falsch verstanen? Dat hänkt ëmmer ganz grouss dovunner of. Den, normalerweis ass den Teamplayer bei Halo 4 géint 4, dat ass och den, den ESL. Ja. Ja, also den offiziellen dann, ne? Also, ne. Ja, ech mengen, du kriss awer, awer net genuch Team, net, net genuch Leit zesummen, fir 4 géint 4 ze maachen. Dowéinst, dowéinst. Also Ech hat ech mengen éischter et. geluecht, et gëtt nämlech och den, den Team Doubles, an zwar ass dat all Kéiers en Match zwee géint zwee, wat wou a mengen Aen méi raisonnabel ass als Team opzestelle wéi 4 géint 4. Zumindest wahrscheinlech fir en éischten Turnéier, well dono wann deen Turnéier en Erfolleg huet an d'Leit tatsächlech méi interesséiert sinn, dann kann et jo sinn, dass dat mam 4 géint 4 och mol eng Kéier giff klappen. Jo. Also, Weess jo net. also ech liese grad hei, Moment, pass mol op, den Méinden gëtt dat annoncéiert, punkto Online-Turnéier op VGLU fannt der dat da wahrscheinlech fir bësse méi Infoen ze kréien. Mee ech soen éierlech, ech hoffen, dass de wierklech awer op d'mannst genuch Leit zesumme kriss fir zwee géint zwee. Dat ass scho e bësse méi eng Challenge wéi ee géint eent. Ee géint eent ass Ja. Gléck eigentlech just, wann s de esou kucks. Ja, den, wat ech mer och d'Fro stellen ass, et kann ee gutt eent géint eent spillen, zemools, wat ech definitiv ka soen, et wäert op der Xbox 360 gespillt ginn, alleng nëmme wéinst der Vereinfachung vum lokale Multiplayer. Zudeems wéi en Deel gespillt gëtt, soen ech nach net, dat decidéieren ech nach. Mee wann ech e Singleplayer géif maachen, da géif ech 4 Leit op enger Konsol spille loossen, dat heescht et wären 4 Mann Matcher, dat heescht 4 Leit déi géintenee untrieden. Ok. Jo, dat ass vläicht och méi spannend wéi elo e rengen Eent géint Eent, wou wierklech dann een sech nëmmen op ee muss konzentréieren. Zudeems déi Leit, déi scho bësse méi laang Videospiller spillen, déi wëssen, wann s de zwee Leit op e Splitscreen op eng Tëlee schécks, da kuckt ëmmer een deen aneren op de Bildschierm. Wann s de do allerdéngs elo 4 Spiller op engem Bildschierm hues, da verléiert een e bëssen d'Overview iwwer dat Ganzt. Jo. Ja, bon, ausser et ass ee lo als éischt emol, ok, ech huelen als éischten deen, dann deen, dann deen, dann deen. Jo, mee probéier dat mol an engem aktive Match hinzekréien. Jo, da muss de wierklech de Multitasking-Expert sinn. Et ass, et ass méiglech, mee et ass schwéier. Mee, mee kuck mol. Wann s de dat hikriss, dann hues de et wahrscheinlech verdingt ze gewannen. Voilà. Jo, mee kuck mol, dat ass tatsächlech machbar, awer just ënnert där Prämisse, wann s du fréier ugefaangen hues mat Konsolespillern wéi Mario, Zelda a sou Saachen, déi waren bockeg schwéier gewiescht. Da bréngs dat och fäerdeg eben den Déngen ze kucken an an nach een ofzeknallen. Du bréngs dat fäerdeg. Wann s dann elo sou, nenn mer et einfach mol déi nei Generatioun vun Nintendo, Smash, sorry et ass leider sou, do bréngs dat net fäerdeg, well du kriss alles praktesch dohinner geluet, ausser natierlech Items, gell? An do packs de dat net. Wann s de elo tatsächlech ee bass, wou fréier gespillt huet, wou s, wou däin, dat ass tatsächlech och eng, hat ech, ech gesinn en Déngen vun der Universitéit vu Bréissel, Nintendo respektiv de Mario World ass mat iergendengem P5 do agestuuft, wat scho relativ schwéier komplizéiert ass. An de Zelda ass nach esouguer, meng ech, eng oder zwou Stufen nach driwwer agestallt. An dat ass tatsächlech, du muss kënnen, du muss kënne spillen. A genau wéi LoL hei, wou mer gesinn, dat ass kënnen. Wann s du elo tatsächlech zum Beispill, wa mer Smash, wéi ech gesot hunn, da just op Luck, wou et drop ukënnt, gees dohinner, du méchs deng Combo, deen fir d'éischt trëfft, huet huet getraff, deen huet warscheinlech och schonn de Match sou gutt wéi gewonnen. Spréngt en, trëfft en nach eng Kéier, ok, en ass en ass scho riwwer. Dat huet net net vill mat mat Kënnen ze dinn an deem Fall, ass ass meng perséinlech Meenung. Oder wéi gesäis du dat? Ech ginn der net Onrecht bei der Geschicht. Natierlech ass verschidde Saache wann wann eben halt vun de Schwieregkeete méi héich ass an du packs et dann och domadder, hues du et natierlech dann och verdéngt ze gewannen. A méi aner Saache bass de halt méi bevirdeelegt wéi bei aneren. Ech mengen dat hues de och an dat hues de a ville Spiller. Jo mee, jo mee eng Fro, wéi gesäis du dat dann elo mat Smash? Du weess jo dass ech tatsächlech e klenge Problem domadder hunn wanns de Smash spills ouni Items. Ech hunn de Leit jo scho méi wéi eemol d'Beispill ginn, wanns du elo Smash spills, ganz einfach, vue que dass mer, dass jo och E-Sport ass, wat der jo och bei Äech hutt, sidd jo och bei Äech E-Sport respektiv Smash uewen um leschte Stack. Ganz wichteg, wann ee mir elo erkläre kann, Wat dat mat Spillen ze dinn huet a mat Kënnen, wann s du elo ouni Items gewënns. Ech hunn Iech d'Beispill ginn, du gees dohinner, plaplaplaplap, du méchs deng Combo, deemno wéi, an de Lou trëffs nach eng Kéier seng zweet Combo, wann en net ausweiche kann, dann ass ass hie schonn esou gutt wéi raus, well en dann schonn bal op 100 Prozent ass, esouguer vläicht schonn driwwer, deemno wéi wéi déi Combo ass. Wann s du awer elo Items hues an du hues den Hummer wou hannert der hier kënnt a mécht dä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  wou jiddwereen Schweesspären iwwert de Kapp kritt an du bréngs fäerdeg mat engem Laserschwäert wat s da grabs hannert en ze goen an de Réck ze schloen an du kreits e raus. Wat ass elo méi Talent gewiescht? Jo, Dat wat ech dozou soe muss ass, dat déi Reegel mat den No Items, déi kënnt eigentlech och aus der E-Sport Zeen raus. Dat heescht déi hunn ëmmer d'office gesot, se wëllen halt keng Items dobäi hu well verschidden Items wéi Baseballschléier, Bomm einfach de Match op d'Kopp geheit. Wann s de lo reng op Charakter spills, dann muss du reng Charakterskills hunn. Dat heescht du muss däi Charakter in an auswenneg kënnen, du muss déi aner Charaktere kënnen, wësse wat se kënnen, wéi eng Kombis, wéi s de se blocke kanns. A sou weider a sou virun. Dat heescht, dat ass op enger ganz aneschter Ebene professionell, wéi wann s de mat Items, mat deem s du einfach nëmmen aus puer Chance dat richtegt Item zum richtege Moment gräifs. Jo, jo, mee kuck emol, wann een mam Hummer, gell, huet an du bréngs et fäerdeg, dem Hummer auszeweechen an du kicks eraus den Typ, dann, dann hues, hues du, hues du wierklech kënnen. Dat ass dat selwecht, wann s du elo sees, okay, den Dénge fänkt elo un, hei krut iergendwéi Stréch an, an de Bildschierm ass an der Rei, de Right war dat gewiescht. Do, wann s du elo zum Beispill sees, okay, do, mir spillen elo Gran Turismo zum Beispill, awer du muss esou schnell wéi méiglech fueren, du muss ënnert enger, ënnert enger Minutt bleiwen, Du fiers awer elo zum Beispill den Apricot Hill, du däerfs awer just e Fiat 500 huelen, a jiddwereen däerf nëmmen e Fiat 500 huelen. Du verstees de Problem. Du spills mat Saachen, wou s du tatsächlech vill méi hues an deem ganze Spill. Jo, mee hei huet elo och also een an eisem Chat geschriwwen, wou ech voll d'accord sinn, vue dass et halt random generéiert ass déi Items. Dat heescht deen een huet dann, ech weess net genau wéi dat ganz funktionéiert, mee dat heescht deen een huet méi Chance drop oder huet per Chance en Item krut wou vill méi staark ass wéi dat vum Géigner an dann huet en halt schonn eng erhéichte Chance ze gewannen, obwuel en eventuell de méi schlechte Spiller ass oder bei wäitem méi schlecht, en huet Gléck, kritt e mega krass gudden Item a gewënnt domadder. Dat ass jo och e bëssen schued da fir, blöd fir deen wou am Fong iwwer gutt ass an wéinst engem Item deen op beemol sou do ass verléiert. Wou heen och net kann, hee ka jo och net virausgesi wat fir en Item do kënnt, wann et tatsächlech random generéiert ass, dann ass dat awer schonn e bësse blöd fannen ech emol. Ja, aber ja, ech fannen, ech fannen dat ass halt eben den dee Knackpunkt, wou dann eben e bësse sou d'Spillfreed eraushëlt. Well s de elo also wierklech just genee op dee Glécksmoment trëffs. Nee, pass op, dat ass een Challenge. Du wëlls dech jo verbesseren. Du wëlls kucken, dass net rausgeheit gëss. Ech hunn tatsächlech schonn Smash gespillt, wou den alleréischten Smash erauskomm ass um Nintendo 64, wahrscheinlech, wou aner Leit dat nach guer net am Grapp haten, well ee Kolleg, deemolege Kolleg eben hat an hei an do an ech hunn dat gefeiert wann ech hee mam Hummer erausgeheit hunn, well dat Skill beweist, ganz einfach. Jo natierlech. Et ass ëmmer random Gléck dobäi wee wat kritt, mee wann s du tatsächlech behaapts ech sinn de beschte Smash Spiller, ech sinn de beschten, ok da spill tatsächlech mat Leit mat Items, da kanns du beweisen wéi gutt s de bass. Wann s wierklech gutt bass an du hues Skill, da bréngs de fäerdeg een erauszekicken mam Hummer oder wann grad den Glumanda eriwwer gekomm ass oder Relax oder whatever, da kanns, da behaapten ech vun dir tatsächlech, ok, du hues Skill, du kanns spillen. Dat mat dem random, wann s de net spille kanns, wéi gesot, dat ass meng Meenung, dat ass wierklech just alleng meng Meenung, da kanns net behaapten, ech sinn elo de beschte Spiller. Du kanns tatsächlech och d'Chance hu oder de Pech hunn, deemno wéi s de et hues, du erwëss grad den Item an et ploppt hannert der op. Dann ass et un dir d'Reaktioun ze hunn, zweemol ze sprangen, fir iwwert en ze kommen an dann an de Réck ze schloen, ouni datt hien dech gedréint Jo, kritt. mee wa mer elo, wa mer elo zwee Spiller huelen, déi tatsächlech op engem Niveau spillen, wou et wierklech, also deen een ass net onbedéngt vill besser wéi deen anere, wierklech op engem esou héijen Niveau, wou esou en Item einfach katastrophale Virdeel ka ginn, well wierklech wann s de op engem Niveau bass wou zwee Spiller sinn déi perfekt spillen an dann dat Item wierklech komplett dat Game ruinéiere geet, einfach well deen aneren trëfft dann och oder kritt et hin dat ze maachen, einfach well si awer esou gutt sinn do dran. Ech menge jo, wann s du elo hei a Lëtzebuerg géint een anere spills dee gutt ass, awer net wierklech elo wéi international esou richteg Profi, jo da muss de et vläit hikréien fir kënnen international matzehalen, een mat Items kënnen ze besiegen, mee wierklech wanns de um Top vum Top bass, dann fannen ech mécht dat awer scho wierklech e relativ groussen Ënnerscheed mat deem random. Jo, mee Wann dozou et do kann ech och. tatsächlech eng Strategie géif ginn, wär et jo iergendswéi nach annehmbar, wanns de iergendswéi fir d'Items kéints eppes maachen an dass de och wéisst wat fir een Item kënnt, wär et jo nach eng aner Saach. Jo, ginn, also do ginn ech der vollkomme Recht. Jo, den Chat gëtt Äech tatsächlech Recht. Mä wéi gesot, ech, ech gesinn dat anescht. Ech hunn fréier ebe geléiert spillen, dass de alles hues missen iergwéi erkämpfen, Talent, Challenge etc pp. An wéi gesot, a mengen Aen, sorry, sou haart wéi et kléngt, Smash wanns de sou spills ass fir mech et ass esou du hues Items därfs net benotzen ass wanns de elo Call of Duty spills oder Battlefield wou dann d'Leit kommen ja cool du hues en Akimbo benotzt wow du kanns net spillen dach du kanns spillen wells de eben dat benotzt hues du benotzt däi komplett Repertoire dat ass och wanns du a Ja, LoL mee dann ja ok wat Da wollts soen? kuck mol, dat wollt ech grad Verglach mat LoL stellen, si kafen sech jo tatsächlech Items. Lo stell der vir, d'Items déi se kréien, déi kënnen si sech net selwer auswielen, mee wann se 3000 Gold erreecht hu kréien se e random generéierten Item. An da kritt den AD Carry en AP Item mat deem e guer näischt ufänke kann, währenddeems de géignereschen AD Carry en tatsächlech en Item kritt wou en wou notzvoll fir en ass, wou e ka benotzen. Dann ass dat jo awer och iergendswéi, dann hues de halt deen Déngens, deen, allen zwee sinn extrem gutt an dann verléiert vläit dee wou awer besser ass, well e keng Chance hat dat Item ze kréien wou fir heen notzvoll ass. Jo. Do beim Chat, do muss ech, de, de, eebe wou elo geschriwwen huet, jo deen ee kritt dann d'Laserschwert, deen anere kritt dann den Hummer. An dat ass dat Beispill, wat ech gesot hunn. Da wäert dee mam Hummer wahrscheinlech gewannen. Nee, wann dee mam Laserschwert gutt ass, gewënnt dee mam Laserschwert. An dat ass Kënnen, dat. Dat ass Kënnen. Net wierklech den Hummer, den Hummer, also wann s de wierklech den décke schwaarzen Hummer kriss, deen ass e bësse too overpowered fir dat Ganzt. Jo, Well mee. gekontert kriss de en net. Du kanns an, kanns ëmmer een an de Réck schloen, oder leien ech elo falsch? Hm? Ja, Tatsaach. Also en huet och geschriwwen, mir erstelle grad en neie Spillmodus fir League of Legends. Kéint, also si hunn am, also bei LoL ëmmer esou random Spillmodussen, déi all Woch änneren. Okay. An dat, dat kéint tatsächlech interessant sinn, einfach mol random no esou vill Gold iergend en Item ze kréien. Ja, oh, firwat net? Dat wär da bëssen ultimative, ultimate bravery oder wéi se dat nennen. Ja. Mä wéi gesot, mir, mir kommen vun deem Thema erof do. Den Chat, Dir sidd enger anere Meenung wéi ech. Ech muss se akzeptéieren. Ech sinn der, wéi gesot, Dir kennt meng Meenung, ech kennt Är Meenung. Ech muss Är akzeptéieren, Dir musst meng akzeptéieren. Wat? Ech sinn der Meenung dass ëmmer do ass e besser. Wat? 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 Ech sinn der Meenung dass et ëmmer een do ass dee besser ass vun deenen zwee. Also dass ëmmer an engem zwee géint zwee ëmmer een do ass deen e Virdeel huet. D'Saach ass halt wann dee Virdeel wierklech esou esou mini kleng ass, jo et muss jo e Virdeel sinn, soss giff d'Spill och ni enden, ne? Mee wann deen halt och nëmme ganz minimal ass, dann jo. mierkt een den Ënnerscheed vun den Items menger Meenung no. Mee wéi gesot, ech hunn keng fucking Ahnung, well ech dat Spill net eng Kéier a mengem Liewe gespillt hunn. Dach, du kanns däi Géigner real zeréckschloen. Ok, déi ass gutt, déi doten, dat kann och just vun him kommen. Ass an der Rei. Ok, ok, hu mer och bëssen iwwer Smash gehuet, dass och Smash huet. Wéi gesot, dat ass eng Diskussioun sans fin. Mir wëllen eis och elo net dru festhalen. Mee si ass awer och schonn lues a lues weiderkomm. Dass der méi Playstation hutt, dass der méi Xbox hutt. Ja. Den Alpenmilch war beim leschten Déngen do gewiescht, wou den Dungeon, wat wéi heescht scho méi virgestallt huet, den. Den Dragon's Quest Builder, wann ech mech richteg erënneren. Genau, Dragon Quest Builder, wou och tatsächlech ee Livestream huet. Et ass keen Minecraft 2.0, et ass eppes komplett anescht, ass vun Dragon Quest. Mee wéi kënnt dat, dass dann ëmmer méi Leit sou op Äech duerkommen a soen, Jo, kann ech eventuell do nach maachen oder gitt Dir op d'Leit duer, wéi zum Beispill elo wéi beim Alpenmilch? Dat hänkt ëmmer ganz dovunner of. Also mir kréien och Tatsaach heiansdo vu Leit geschriwwen, déi gären e Spill matbrénge wëllen, wéi also ee Beispill wou ech elo ka soen, zum Beispill de Wesley, deen ass mat der PlayStation VR komm, deen wou s de jo selwer och un dengem Video gewisen hues. Jo. Jo, e bësse Promotion. Deen, deen huet eis einfach geschriwwen, e géif e gär matbréngen, fir eeben halt do kënnen ze spillen, fir de Leit e bëssen ze weisen hei an do, wat natierlech ganz grouss begréisst gëtt. Allerdéngs sinn dann och aner Geschichten, wéi zum Beispill, wa mer elo iergend e Spill gär géifen do ausstellen, wat mer elo net perséinlech hunn, mee et kennt een een, deen et huet, dann schreiwe mer déi Persoun un an dann froe mer, ob et méiglech wär, ob déi Persoun dat Spill, déi Konsol respektiv matbrénge kann. An wann jo, dann ass et natierlech super. Wann net, dann musse mer halt eeben eng aner iwwerleeën. Mee mir froen awer ëmmer erëm gären, wann, also mir ginn och gäre gefrot, ob d'Leit kënnen eppes matbréngen. Ok, awer just dann am Viraus Bescheed soen, sou eng Woch oder een Dag? Also am beschte wär eng Woch. Ok, net wann ech lo da komme sou, ah den Owend ass awer Gaming Café, ech hätt awer Loscht mat mengen 3 Xboxen dohinner ze kommen, mat mengen zwou Playstation an nach mat mengen 3 Super Nintendoen. Kéint enk ginn, oder? Dat kéint e bëssen enk ginn. Also ech soen net dat et onméiglech ass. Wann elo just den Dag virdrunner oder kënnt den Dag selwer mat engem Setup an en fënnt elo direkt keng Plaz, kann en nach ëmmer bei eis froe kommen, ob en eng Plaz kéint kréien. A mär probéieren dann natierlech eist Beschtméiglech där Persoun dann eng Plaz ze offréieren, wou e seng Konsol a säi Setup kann opstellen. Ok. Wat mer awer opgefall ass, säit ech do sinn, ass ëmmer iergendwéi ee Beat'em Up Turnéier gewiescht, wat och cool ass. Wiisst dat lues a lues? Ech schwätze lo vun richtege Beat'em Ups lo wéi déi klassesch wéi Street Fighter, Tekken etc pp. Ass dat emol elo nach méi am Kommen oder ass dat lo tatsächlech esou bliwwen op deem Niveau wou der lo do sidd? Dat ass lo allerdéngs eng ganz gutt Fro. De Problem dobäi ass, mir haten domat eng Kéier ugefaangen, well een eis ugebueden huet, en Turnéier dovunner ofzehalen. An jo, dat war esouguer, mengen ech, den de Meister Zen, deen do probéiert hat, well en huet jo ëmmer seng Xbox One matbruecht an huet ëmmer Killer Instinct gespillt. An dorops hin ass ëmmer e bësse méi esou den Dénge komm, also deen, dee, dat Gefill komm, mir mussen eng Kéier esou e bëssen och déi, déi Fighter-Zeen e bësse pushen. An do hu mer dann och elo esou lues a lues ugefaangen, dann och mat den Turnéieren ze kommen. A mir kréien och ëmmer erëm vun de Leit geschriwwen, dat se gären erëm e Beat 'em Up Turnéier hoste wëllen. An wa mer d'Plaz halt hunn dofir, dann soe mer natierlech net nee. Ok, dat heescht dir sidd wierklech richteg opgestallt. Just dat eenzegt wat ech bei iech bësse vermëssen, eigentlech net vermëssen, loosse mer esou soen, awer selte bis net gesinn, dat si Sportspiller. Dorop sidd der awer elo wierklech guer net esou spezialiséiert oder Hunn ech mech do elo verkuckt oder leien ech elo komplett falsch? De Problem mat Sportspiller ass, déi hunn, kanns wierklech soen, dat ass eng eng exklusiv Community. Rennspiller ass elo e bësse méi de Problem. Rennspiller ass esou op enger Konsol koop-méisseg net ëmmer esou den décke Brénger, esou ausser du kucks elo zum Beispill Mario Kart, wat dann, wann et bis do ass an d'Leit spillen et, da spillen d'Leit fir de ganzen Owend. Wat allerdéngs mat Sportspiller ugeet, sou respektiv FIFA an jo, ech huele lo ausgerechent dat Beispill, ech weess. Mee wann FIFA do läit, et läit och an der Konsol an sinn net esou vill Leit, déi sech begeeschtere loosse FIFA ze spillen. Et sinn ëmmer dann déi Leit, déi och dann doheem FIFA spillen, déi sëtzen sech dann och dohinner an déi spillen et och. Mee fir de Rescht ass eigentlech elo keen esou deen sech dann, also kanns de wierklech kucken, se zécken e bëssen fir sech dobäi ze setzen. Well se Angscht hunn, dass se geschloe ginn, rausgeheit ginn? Nee, dat net. Also se ginn definitiv net vun eis erausgeheit, ausser se stellen sech den Oberpatti. An dann nach, an dann nach, dann leeft een Topert, e Spass mat enger Kamera duerch d'Géigend, ass am gaang d'Leit ze nerven a gëtt trotzdem net rausgeheit. Kann einfach si well et vläit déi Leit déi dir uschwätzt mat äre Spiller vläit net onbedingt déi gréisste Fussball Schrägstrich Sportfans sinn an dowéinst halt einfach net u FIFA interesséiert sinn, well menger Meenung no wann s de FIFA spills ass et awer schonn well s de Fussballfan bass. Jo natierlech, also där Leit hues de ëmmer, mee Also soe mer esou, mär kritiséiere elo keen nëmme well en do FIFA spille wëll. An allerdéngs elo zwee Leit do sëtzen, déi zocken de ganzen Owend FIFA an hannendrunner sti se Schlaang, well se iergend en aneren Titel wëlle spillen, dee grad do läit a mir hu just eng PS4 zum Beispill deen Owend do. Dann gi mer scho froen, ob se eng Kéier kéinten eng Paus maachen, fir aner Leit eppes spillen ze loossen. Mä jo, also mir hate elo nach net de Fall, dat mer elo een hätten, missten oder wéilte forcéieren opzehalen. Mee ech mengen dat geet fir all Playstation Spill, wann der nëmmen eng Playstation hätt an x Titelen, dass der da géift soen, wann ee wierklech elo 3, 4 Stonnen do um Stéck sëtzt mat deem nämmlechte Spill, dass der dohinner gitt a sot, hei déi aner wéilte gären dat an dat spillen, loosst se och emol drun. Ech mengen dat ass elo net exklusiv fir FIFA oder esou, dat ass fir jiddwereen am Fong. Natierlech, also d'Konsolen an d'Spiller leie jo dofir, dat d'Leit se och benotze kënnen, mee et ass lo net, dat lo eng Konsol exklusiv fir eppes do ass, ausser mir mir soen dat am Virauser Bescheed. Ok, da komme mer tatsächlech, géif ech soen, dat Wichtegst, wou ech perséinlech elo fannen, Iessen a Gedrénks. Si sidd relativ, ech fannen wierklech, net relativ, si sidd fucking gutt opgestallt, wat der mat ärem Iessen a Gedrénks hutt. Dir hutt wierklech querbeet duerch. Dir hutt tatsächlech e gudden, fettegen, fleeschhaltegen Sloppy Joe. Jo. An dann hutt der och nach esou eppes magenzerfressende veganen Zalot. An och nach Kuch an Toart natierlech an Gedrénks etc pp. An jo, ziel eis mol e bëssen dovunner, wann s de wëlls. Jo, also den de Sloppy Joe ass eigentlech ganz schnell erkläert. Dat ass iergendwéi den Dauerrenner am Gaming Café ginn. D'Leit froen och ëmmer dono, wann iergendwéi alternativ eppes ass. Den Sloppy ass ëmmer, an dat kann ech wierklech soen, ëmmer am Schluss vum Gaming Café eidel. Do ass näischt méi iwwreg. Do sinn heiansdo vläicht nach e puer Stécker Baguette iwwreg, mee wat d'Fleesch ugeet ass ëmmer alles fort. Mir hunn do nach ni eppes misse grouss wechgeheien. Jo, wéi gesot, dat ass en Dauerrenner, wou sech d'Leit och ëmmer drop freeën, well mir kréien och ganz oft ëmmer Leit, déi grad. an de Gaming Café erakomm sinn an déi sech da schonn op de Sloppy stierzen. Wat de Rescht ugeet, jo, mir haten elo dëse Gaming Café hate mer eng eng zimmlech grouss Nuddelszalot virbereet fir déi Leit, déi eeben e bësse méi vegetaresch wollten iessen. Well mir hunn heiansdo natierlech och Leit, déi gär eppes Vegetaresches iessen an fir déi muss mer natierlech och eng Alternativ hunn. Jo, verstinn ech och, mee awer du hues den Sloppy Joe an du hues eng eng vegan Zalot do. Du verstees de Problem, gell? Jo. Ech hunn d'vegan Zalot geschmaacht, si ass net schlecht gewiescht, mee fir mech muss eng Nuddelzalot, dat ass ëmmer och Affaire de goût, soen ech, ass och Geschmaachsaach, muss bësse méi sauer sinn a se muss méi salzeg, muss muss Salz drop, dass et méi méi Geschmaach huet, mee dat ass Affaire de goût. Si ass net schlecht, mee du hues e Sloppy Joe niewendrun an denks der, Ja. Ja, ech, ech verstinn dech, mee wéi gesot, dass dass halt eben och fir déi Leit ofzecoveren, déi halt léiwer eppes net Fleeschleches hunn, soe mer mol esou. Jo, an dann, Dir hutt och nach, dann nach Toaten a sou kleng selwer gemaachten Toaten, Kuch an och dann nach sou kleng, sou och sou kleng vum Patissier oder nach och sou Saachen. Dat fannt ech, dat fannt ech wierklech gutt. Wurst, wat? Wat ass mat der Wurst Case Szenario? Dee war gutt. De Wurst Case Szenario. Dee ass gutt. Wurst Case Szenario. Jo, nee, well wierklech är är selwer gebaakte Saachen, wou net ëmmer do sinn, an da variéiert och heiansdo, ech fannen déi sou lecker. Erklär mol, erklär eis mol, wee mécht déi iwwerhaapt dann vun Äerch aus der Crew oder kaaft der déi iergendwéi vun engem of? Wéi maacht der dat? Ma den Déngen ass, wa mer mol eppes selwer gemeetenes do leien hunn, dann ass dat ëmmer, also meeschtens, 90 Prozent vun der Zäit, ass dat een aus der VGLU Crew, deen dat dann gemeet huet an deen dat dann dann och natierlech gäre stellt, fir dat am Gaming Café dann un d'Leit ze bréngen. Wéi zum Beispill elo déi Götterspeise, déi mer elo leschte Gaming Café do haten. Déi war lecker gewiescht. Mee ech hu lo eng Fro sou als Nichtswissenden, Sinn déi Saachen halt alleguerten da selwer gemeet vu verschiddene Leit an der Organisatioun, vun de Leit déi dohinner kommen, oder wéi ass dat dann do Mengs de elo organiséiert? all déi Kuchen déi mer hunn oder just déi selwer gemeetener? Alles. Alles. Ma den, den Déngen ass, eis Kuchen an etc. Alles wat mer soss do hunn, kënnt eigentlech vun engem Bäcker, deen eis déi Saachen dann och bréngt. Wéi e Bäcker dat ass, mir hunn all Kéiers ëmmer schéin d'Plakat an den Numm vun der Bäckerei ëmmer schéi mat virdrunner leien, well Mussen awer e bësse Reklamm fir maachen, well si sinn awer, sinn verschidde vun de Saache sinn richteg, richteg gutt. An fir aner Saache wéi zum Beispill elo, wéi gesot, mat der Götterspeise, dat sinn da Saache vun, déi aus der Crew kommen, déi dann do da verkaf ginn, déi dann och vu Leit vun der Crew gemeet ginn. Okay. Sou, an elo eng Fro, déi kënnt net vu mär perséinlech, dat ass halt, ech hat eng Kéier iwwer de Gaming Café geschwat, esou wou et nach relativ méi nei, also nei, wéi soll mer soen, wou ech déi éischt Kéier driwwer héieren hunn, da hunn ech mech e bëssen informéiert, hunn ech mat engem driwwer geschwat an deen huet dann halt mam Iessen halt gemengt, dass dat do iergendswéi net net d'Lizenz hutt fir dat ze verkafen. Ech weess och net wat en domadder gemengt huet, oder dass ee giff stierwen wann een dat elo ësst. Wéi ass dat elo konkret? Bon, de Problem ass elo, ech weess net wéi genee dat elo ofgekläert ginn ass, mee esouwäit ech weess hu mer eng Lizenz fir déi Saachen dierfen ze verkafen. Oder op alle Fall eng Assurance, also dass Jo, mir hunn eng Assurance, also. Assurance oder esou eppes, dat heescht wann engem iergendwéi sollt schlecht gi vum Iessen, dass dat dann gecovert wier. Mee bon, also ech hu selwer schonn do giess an Moment. et Also ass mir gutt haten an. also wéi mir sinn jo och oppe fir Kritik wat dat Ganzt ëmmer ugeet. Mir hu jo och déi kleng Kommentarbox an der Entrée stoen, wou jidderee ka seng Meenung opschreiwen, wann en sech lo net grad traut eis lo perséinlech unzeschwätzen, kann dat ëmmer do raschmäissen, seng Meenung eis soen oder wéi gesot e kann eis direkt uschwätzen, wann em iergendeppes net gefält, ob e léiwer eng eng Verbesserung bei eppes hätt, ob en eis seng Meenung soe wëll. Also mir sinn do ganz oppen zou. Mir ginn och ganz oft op d'Kritik vun de Leit an. Ok, d'Pâtisserie Dibbenstedt, oder wéi schwätzt dat aus? Gutt. An déi Saach, dat wat s du, wat s du do gesot hues, wien ëmmer dat, wien ëmmer dat do gesot huet, ech, ech kenne mech e bëssen domat aus, well mäi Papp bei de Pompjeeën ass, a wann s de e Fest méchs, du däerfs net alles grillen, an dat ass op Grillen ass dat scho mol bezunn. Firwat s de keng Kotelette méi iergendwou fënns, Do muss een hunn deen d'Verantwortung vum Fleesch iwwerhëlt, well dat jo réit Fleesch ass. Et ass wahrscheinlech dorop bezunn. Wann du iergendeppes anesches has domadder wollt soen, dann wollt en der Bullshit erzielen. Nee, also déi Persoun, dat ass eng Persoun déi zimlech kritesch ëmmer Ech weess ween s de mengs, dowéinst, dat ass an der Rei. Schreif mer et mol an de Skype, ech mengen net dass de weess wien ech mengen. Well et ass eng, et ass net eng Persoun mat där s de vill ze dinn hues. Mee op alle Fall, also och wann et déi, nee, och wann et déi Persoun wier, also op alle Fall war se halt do e bësse kritesch wat dat ugeet. Okay. Ech menge souwisou, et ass net wéi wann de Gaming Café elo esou en ultra professionelle Café wär souzesoen, deen do hiert Iessen als Haaptvermarkung, Vermarktungsdéngens verkeeft an wat weess ech. Dat Nee, heescht. op kee Fall. Mir si jo och net do, fir hei elo de Leit alles ze verkafen, nëmmen dat mir Benefice maachen. Jo, an Mir eben, et si, ass och mir dat, maachen Där dat, sidd jo mir net maachen dat do haaptsächlech fir. just dofir, fir datt d'Leit, währenddeem se am Gaming-Café sinn, och eppes iessen an eppes drénke kënnen. Alles, wat mär do vu Sue rakréien, dat gëtt dann eriwwergeholl gëtt gespuert an da ginn dovunner Setups kaf fir de Gaming Café, da ginn Präisser fir d'Turnéiere ginn domadder bezuelt, alles dat, also alles wat mär erakréien, dat fléisst erëm zeréck. Ja kloer, dowéinst, ech mengen, also wéi gesot, ech kenne mech do absolut net aus, dat war einfach eng Kritik déi ech eng Kéier krut, wou ech e bësse sou war, ok, mee. Ok, ähm, du. Eege Meenung dozou, mär ass et egal, wann ech Honger hunn, iessen ech trotzdem. Jo, an, Voilà. an, an do, do soen ech dann éierlech, wann s du dann eben esou an en Etablissement gees, hues du léiwer, du, du gees dann tatsächlech an de Café niewendrun eng Pizza sichen fir 10, 12 Euro, deemno wou s de bass, oder eng Cola fir 3, 4 Euro, deemno wou s de bass natierlech. Déi Präisser sinn net aus der Lut gegraff, déi ginn tatsächlech. Oder hues direkt eppes do, wat relativ präiswäert ass an du brauchs dech net aus denger Lokalitéit ewech ze beweegen. Dat doten, sorry, dat ass Bullshit am héchsten Niveau. Oder wat war et och erëm, wou ech zu Nidderkuer war, ech mengen vu We Live Games, wat och vun hinne gutt organiséiert war, fannen ech, mat hire Cocktails, mat hirem Déngen. Just beim Iessen, do hues de misste eragoen an dann huet et éiweg an Dag gedauert, bis eppes krus an hei an do. Dat war relativ schlecht gewiescht. Awer bei Wat Äerch. bei We Live Games Jo, bei We mengs Live de? Games. Wéi gesot, d'Gedrénks war top gewiescht, do kann ech mech net beschwéieren. Ebe just, dass de dann ran an de Café hues misste goen bestellen, dann huet dat éiweg an Dag gedauert, bis dann deng Pizza oder deng Nuddele krus, wat och ëmmer. Ah ok, ech weess elo wat fir een Event s de Gell, mengs. whatever, et ass esou. Dann hunn ech léiwer, du hues eppes sur place an et kascht net deier. An ech weess net, wa se wierklech Saachen hätten, wou elo net gutt wären a se giffen verkafen, da schuede se sech méi. An dowéinst, dat ass komplett onlogesch. Do ass jo de Mann scho rëm nees den eenzege Mann an der ganzer Ekipp am Spill do. Jo, iwwer dee frees de dech net. Op, Jo, op dat ass en eenzegen Party-Männer, Erwuessenen. do drop stees de. Dat ass en eenzegen Erwuessenen, sorry. Ah nee, do ass och nach een Erwuessenen. Oh, deen Schwobo do. Kuck mol, gesäis de op der Stier, wat en do huet? Wat Okay. fir een Erwuessene mengs Ja. du? Ah, de, de virum do, whatever. Nee, mee awer u sech, d'Leit kënne frou sinn, dass se eben och net hir Saach muss matbréngen, fir z'iessen an ze drénken. Dat hu se manner ze schleefen. An ech soen der éierlech, Wann de Gaming Café aka VGLU eben nach Profit domadder giff maachen, dann hu se och nach méi wéi verdingt, well se eppes regelméisseg organiséieren an et leeft of. Hei kuck, do ass en, dee mam Brëll do, gesäis de en vun H2O do, dee mat der Beul um Déngen. An dann ass et esou, sorry, et gi sou vill verschidden Déngen, wou hei am Land Profit maachen a wierklech d'Leit iwwer den Dësch zéien. An jedweglecher Branche, muss mer net op Gaming huelen, kanns iwwerall huelen, do gëtt näischt gesot. D'Leit ginn an de an d'Saachen deier an de Cactus akafen an do geet keng Sau sech beschwéieren. Mee ass eng Kéier am Lidl, gell, wou méi bëlleg ass, eng Kéier eppes net an der Rei, dann ass direkt Boykott. An dat ass dat selwecht elo an deem heite Fall. Jo, mee kuck emol, si verkafen awer méi bëlleg, dat ka jo net sinn. Lol, Jongen, sidd frou, dass der eppes gebuede kritt. Dat ass elo meng perséinlech Meenung. Ech weess net, wéi Dir dat elo gesitt, mee esou gesinn ech dat. Also wéi gesot, déi Persoun huet elo net boykottéiert, et war einfach nëmmen e Kritikpunkt an ech wollt dat einfach mol eng Kéier uschwätzen. Also wéi gesot, mär ass et ganz egal. Ech si kriddeleg mat Iessen, gleef mer et, an ech iessen do, hm? Ech mengen och dat wat d'Persoun éischter do, also soe mer mol beonrouegt, ass jo éischter blöd fir fir de Gaming Café wann do lo ee kënnt, och wann se elo weess de oh ech hunn eng Liewensmëttelvergëftung wéinst iech krut, obwuel et seng Lasagne de Mëtte war oder esou weess de, an dono kritt halt de Gaming Café selwer Stress domadder. Dat eenzegt wat s de kéints soen, eben Leit déi Gluta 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 Dingsbums do, Déi Leit wou Problemer mat Gluten hunn, net mat Gluten, dat heescht Gluten, gëtt nämlech esou ausgeschwat nach ëmmer, an dat ass och tatsächlech eng Saach, du kanns krank sinn, mee de Problem ass, ech mengen et si vläicht een oder 2% vun der ganzer Weltbevëlkerung wou dat hunn, an dat anert dat si Pseudokranker, wou sech selwer domadder krank maachen am Endeffekt. Dat kann ee vläicht dann ausschalten, mee ech mengen dat hutt der awer och dach scho gemaach mat verschidde Kuchen, oder leien ech elo falsch Sven? Mengs de mat glutenfräi? Jo jo, dat hat et dach schonn. Dat war meng ech nach zu där Zäit mam Cédric, deen hat sech do e bësse méi fir agesat fir esou Saachen, wann ech dat richteg am Kapp hunn, well ech weess lo net ob mir iergendwéi eng Kéier schonn eppes glutenfräies haten. Dach, dach, déi hat iergend eng Kéier e Kuch, ech mengen wou dem Raph seng Schwëster gemaach hat souguer. Dat ka, dat ka ganz gutt sinn. An dat och gesot, dat ass glutenfräi an hei an do. Wann et hir eppes ass, dann, dann gëtt och do dann erwähnt an dowéinst, dat ass eng Kritik, dat ass e Kritikpunkt wou ech mech do muss fierchtlech opreegen, dat war elo en Opreeger vu mir, well en aus der Loft gegraff ass a well en iergendwéi e schlechten Dag hat, net eventuell schlecht ge oder guer net ge. Mir wësse wat domadder gemengt ass, awer. Wéi gesot, dat ass einfach eng Persoun, déi gär nörgelt. Jo, mee da da sollen se sollen se dat do op Plaz maachen, wou tatsächlech mol iwwerhaapt eppes ass. A sollen se mir sollen se mir dat perséinlech soen, ech fuere schnell mat sou Leit Schlittschong. Wann s de schonn Leit hues, déi engem alles bidde wat s de wëlls, Sorry, dann da géi bei se a kritiséier se direkt, so jo mee esou an esou a komm net dann hannerem wéi och nach aner Leit dat fäerdeg bréngen. Dat ass eppes wat wat ech dann net verstinn. Dat dat ass ondankbar fannen ech elo. Ech weess net ech weess net ob de Sam sech net de Sam ob de Sven sech dozou äussere wëll oder kann, awer ech fannen dat e bëssen ondankbar an deem Fall. Et ass schwiereg soen, muss ech ganz éierlech soen, well et ass wéi gesot, mir huele Kritik ëmmer eescht, wa mer se kréien, mee wann s de dech just hannerrécks hannert iwwer eppes opreegs, wéi wëlls de dat et verbessert gëtt? Jo, dat stëmmt. Soen ech och ëmmer. Dowéinst soen ech de Leit et och ëmmer an d'Gesiit. Jo, Ne? jo, jo, Nintendo ass kack, reit de Smash eraus direkt. Nee, mee lo, du hues jo ugeschwat, alles bidde wat ee, wat ee wëll, soe mer. Also vu menger Siicht aus ass et halt net alles gebidde, also gebueden. Halt gebueden, dat wat ech wëll, soe mer mol esou. Mee elo net nëmmen op mech bezunn, mee allgemeng op wat der ubitt an esou weider. Hutt der do iergendswéi Pläng, wéi der dat wéilt iergendswéi ausfächere? Sidd der zefridde mat de Saachen, déi der hutt? Ass do iergendswéi nach. Ma den Haaptpunkt ass eeben, mir probéiere jo halt eeben och, wat eis Setups ugeet, ëmmer erëm upzegraden, fir Saachen nozekafen, fir, jo, eebe fir halt méi do ze hunn, mat deem s d'Leit och spille kënnen. A wat aner Saachen ugeet, wéi ech scho virdrun eng Kéier gesot, mir hunn eis Commentary Box, déi mer och am Café stoen hunn, Oder et schwätzt een eebe mat engem vun de VGLU-Memberen, déi geet dat dann herno an der Versammlung weider an dat gëtt dann ausdiskutéiert a geschafft. Et ass net, wéi wann elo esou eng e Kommentar oder e Verbesserungsvirschlag, eng Kritik einfach esou an der Loft verhallt. Déi, déi gëtt schonn eescht geholl. Jo, dat soll och esou sinn. Wann s dech verbessere wëlls, muss de Kritik kënnen unhuelen, och wann se der net schmaacht. Dat ass jo dat Bescht un der ganzer Saach. Dir gitt jo och relativ oppen domat ëm. Dir sot jo, Dir eben Är Box do, wou Dir d'Saachen drageheit. Perséinlech brauch dat net. Wann ech ee Problem mat engem hunn, soen ech em direkt. Da si mer face en face, da kanns du och erklären, genau wat dann däi Problem genau ass. An u sech fannen ech dat och gutt esou. Wat s du mat oppene Quarte spills a sees, hei esou, ech si vläicht net denger Meenung, mee do ass vläicht eppes drun, da kucke mer, dass mer vläicht eventuell ee Kompromëss fannen. An esou soll et och fonctionnéieren. An am Chat, Go mad, go mad! Jo, Raku, du wollts eppes soen, froen? Jo, am Fong lo do punkto Turnéieren ass jo dat mam Halo, mam Pokémon, wou der halt, also de Pokémon wëll der sécher organiséieren, den Halo ass nach e bëssen um Deen, deen ass nach net um Maachen. Stand, Ja, deen ja, ass dat nach an der ass Maach, nach. jo. Ja, ja, genau. An soss, also soe mer elo E-Sport-méisseg, wann mer League of Legends kucken, League, Dota, wat weess ech, all déi, déi grouss E-Sport-Titelen, ass do iergendswéi eppes, wou Der géift soen, jo, vläit iergendswann, oder nee, mär sinn éischter Nintendo oder op eppes anescht spezialiséiert souzesoen? Jo, den de grousse Punkt mat den E-Sports ass, mir, also et natierlech, wann een eis e Virschlag gëtt, mir sollten, mir kéinten eng Kéier E-Sports Turnéier vu vu LoL, vun vun Dota oder esou, wann wann een dat gär hätt, e kann eis dee Virschlag ëmmer ënnerbréngen. Wa wa mer grouss, also wa lo just ee kënnt, soe mer esou, fir een alleng ass e bëssen schwiereg, Wann deen eis awer mhm. beweise kann, dat lo äh, nach esou vill aner Leit hannendrunner stinn, déi do wëlle matmaachen, déi dat ganz supportéieren, dann soe mer natierlech net. Eng, ja, fir eng Richtung, eng Richtung Petitioun, soe mer lo mol. Ähm, dann huele mer dat ganz natierlech dann och eescht a mir kucken, wat an eisem méigleche Beräich läit. Ja, kloer, well ech mengen. Et ass, et ass en, en E-Sports-Turnéier, also esou, esou méi grouss Turnéier opzezéien, ass eng Heedenaarbecht. Ja. Wann alleng kuckt, alleng wat Relief Games domols am Casino opgezunn huet, fir den LoL, LoL opzezéien, dat war massiv. An dat muss ee, muss een ëmmer bei der ganzer Dénge bedenken, dat, do brauch een ganz laang Virbereedung, fir esou eppes richteg propper opzezéien. Dat heescht, wa lo een haut kënnt, jo en hätt gär e LOL-Turnéier, mä dat kann net dann schonn nächste Mount stattfannen. Ja kloer. An wann elo zum Beispill ee vun eisen aneren 3 ASBLen, SARLen, wat och ëmmer, do wären a géife kommen an halt géife soen, hei komm mär organiséieren zesummen en Turnéier vun, insert den Titel vum Spill hei, Géift Der dat och a Betracht zéien oder sot Der éischter, mär wëllen ënnert eisem eegenen Numm dat Ganzt maachen an net mussen eis op anere verloossen? Wéi stitt Der dozou? Dat ass ëmmer esou kritesch ze froen, well et, also Ech muss ganz éierlech soen, also ech perséinlech an och de Gros vun de Memberen, mir begréissen et natierlech, wa lo eng vun den aneren ASBLen och giff bei eis kommen, fir den, fir e gréisseren E-Sports-Turnéier opzezéien an se froen eis Hëllef. Mee do muss ee sech och ëmmer bewosst sinn, et muss och mol virdrun emol ofgeschwat ginn, wie mécht wat, wien iwwerhëlt wat et cetera an wéi, wéi, wéi vill Prozent Bedeelegung vun allem bei weem drastécht. Dat heescht, ass lo net dat lo eng asbl bei eis kënnt, mir sollen alles opzéien a si schreiwe just hiren Numm dobäi, dat geet natierlech net. Wann allerdéngs lo ee bei eis kënnt a seet, hei mir maache gär déi an déi, deen E-Sports-Turnéier mat deem Titel, mir bräichten dobäi Hëllef, wat weess ech, ob vun organisatorescher Säit hier, vum Opbaue vun engem Sall, Finanzéierung, mee dann ass, da muss dat eeben halt herno ofgekläert ginn, mee normalerweis soe mer do net nee. Mee wat ass wann da lo iergendee kënnt a seet, jo ok, mir kënnen Äech Sponsore brénge fir d'Geld, eventuell och vläicht nach eng Hal, respektiv mir kënnen Iech Equipment bréngen, Kënnt Dir eis dann eben déi Saach dann organiséieren, wat ech da brauch vu Marketing eventuell oder vun hei an do? Dat heescht, do wäert Der och dann net ofgeneigt, wa si soen, okay, mir hunn tatsächlech null Idee, wéi ech, wéi mer dat organiséiere kënnen, awer mir kënnen Geld bäibréngen, respektiv ebe verschidde Fernseher, Konsolen, eventuell nach Sponsoren. Do géift Der och soen, jo, dat ass an der Rei. Jo, also ech soe lo mol, grondsätzlech ass do kee Problem, mee wéi gesot, dat ass eeben halt ëmmer déi Gespréicher, déi dann zwëschent den ASBLe musse gefouert ginn, wee wat mécht. Also et ass, wéi gesot, wéi ech lo virdrun gesot, et ass net, datt lo eng, déi eng Partei alles mécht an déi aner schreift da just hiren Numm drop. Jo, dat ass dann och natierlech ëmmer schwiereg, well vu Gruppeprojete kennt een jo an der Schoul ganz oft, ne? Jo. Jo, et ass Gruppeprojet. Oh jo, ey, ech maache bei där an der Grupp mat, ne? Ne? Ech däerf matmaache, gell? Du kucks scho sou. Jo, bei deem Schlecht weess ech, schwätzen ech däerf alles ass maachen. Inside Info E ouni bëssen d'Angscht wëll eventuell, dass do kéint schlecht halt een schwätzen profitéieren an deen aneren, dee sëtzt iergendzwou huet doheem an rout behaapt. sech aus. Gaming Café. Jo, mee kuck emol, dat ass awer dat, dat, dat Beispill, wat ech awer, ech mengen, am Stream hat ech ginn, ech hunn awer och mat engem aneren eng Kéier doriwwer geschwat. Du hues dann asbl A oder Club, nenne mer einfach Club A a Club B, déi organiséiere, déi organiséieren zesumme eppes. D'Organisatioun B huet wierklech De Gros Deel, 90 Prozent vun deem gemaach. Grupp A huet wierklech just 10 Prozent gemaach. Grupp A kritt de Luef dofir. Herno gëtt gesot, ok, bei der nächstem Event, wou dann organiséiert gëtt, mir brauche Grupp B net, Grupp A huet dat jo gemaach. Da steet Grupp A do, geet an d'Box an da gëtt emol gefrot, jo mee wien huet mat him dann zesummen geschafft? Grupp B. An da stellt sech eraus, dass Grupp B dat gemaach huet. Dann huet Grupp A sech awer esou richteg déck an den Selwer geliebt, gell? An deementsprechend ass, huet Grupp A sech geschuet an ass bei wäitem net méi net méi glafwierdeg an deementsprechend réckt Grupp B rop. An do muss ee sech bewosst sinn, och wann s du dann den Aarschlach vum Dingscht bass an den Lorbeer fir dech an an den nächsten Tournéier klappt net, well deen aneren alles organiséiert huet, Stees du da schlecht do an den anere steet da gutt do? Oder Sven, wéi gesäis du dat an deem Fall? Du bass jo éischter esou méi am Organisatoreschen. Jo, also natierlech, ech ginn der dobäi vollkomme Recht. Wann wann s elo just alles op op dech puchs, iergendwann backfired dat eng Kéier. An dowéinst soen ech och, dat muss dat muss halt ëmmer am Virfeld ofgeschwat ginn. A wann wann halt eeben nom Turnéier, soen ech elo mol, dann du kanns dat och net einfach sëtze loossen. Also wann wann elo wéi s du soos de Grupp A a Grupp B huet, Grupp B huet dat meescht gemeet, also Grupp A ass just héich gelueft an si mengen se kéinten dono alles eleng maachen. Also do mussen se och Kritik vun der anerer Grupp verdroe kënnen. Well et ka jo awer net esou klappen. Nee, bei wäitem net. Do muss een och e bësse realistesch sinn. Jiddweree wee mengt, jo mee kuck emol, jo mee bei eis an de Collègen, bei de Schoulen zum Beispill, wéi d'Racco gesot huet, mat mat de Projeten an der Schoul, do kann dat vläicht nach duerchgoen, mee am reelle Liewe geet dat net duerch. An anscheinend huet eng mega gutt Internetverbindung, gëtt hei ganz Zäit geschriwwen, gell? Kënne mir awer. Mengs du bei eis am Gaming Café? Jo, mee hei gëtt Leit hu vun Internetverbindunge geschriwwen hei. D'Internetverbindung bei den ass esou. Jo, besser eng Internetverbindung wéi keng Internetverbindung. Jo, den de Problem dobäi ass, dat ass dat also d'Haus wat mer jo do ëmmer do lounen, dat gehéiert der Gemeng Koplescht. An mir hunn och schonn méi wéi eng Kéier probéiert besseren Internet eranzekréien, well mir mussen dat Ganzt iwwer d'Gemeng lafe loossen, well wéi gesot et gehéiert hinnen, net eis, mir léinen et just. Mär hunn schonn ëfters drop ugeschwat, ob mer kéinten e besseren Internet kréien, ob mer kéinten e wat weess ech e bessere Soundsystem kréien. Do hu mer och scho verschidde Saachen ugeschwat, wou dann, soe mer mol, op der Gemengeninstanz heiansdo wierklech hänke bleift. Jo, an do ass vläit, well se net gesinn, datt dat elo wierklech eppes Grousses ass. Si mengen, dat sinn einfach, soe mer mol, béis Jo, mee gesot, et ass och net nëmmen dat, Kanner, déi mee sech amuséieren. ech ka mer och Loosse se dat virstellen, datt se maachen. sech, jo, ech ka mer och heiansdo virstellen, datt se sech denken, jo, déi lounen dat eemol de Mount, fir eemol de Mount esou gudden Internet do dran ze klaken, rentéiert sech net. Nee, nee, am Endeffekt rentéiert et sech ëmmer wann s de gudden Internet dran hues, well ech kenne Leit tatsächlech, an méi wéi een, wou och nach hei tatsächlech live dobäi am Gespréich ass, respektiv een dee grad nokuckt, Glasfaser gëtt duerch d'ganz Land geluet, kanns Glasfaser am Haus hunn, mee dee klengen Nipsel wou s de brauchs fir et eranzeféieren, wann s deen net hues, da bass de gefullt an dat ass de Fakt, ass et, sorry. Mir sinn. Et ass och net nëmmen dat. Ja, mee pass op, muss ech ganz éierlech soen. Kuck mol, mir a Lëtzebuerg hunn an Europa de beschte Standpunkt fir Internet. Ja, du bass Lëtzebuerger, du muss dat soen. Nee, et ass bewise, fucking hell. Mir hunn 5 Datebankzentralen hu mer hei am Land, fir eist Land ass dat fucking vill. Bis zu 500 Kilometer leeft de Glasfaser ouni iergendwelch Drop Rates. Muss der mol virstellen. Géi mol eng Kéier 500 Kilometer an all Himmelsrichtung. Du erreichs jo scho relativ vill dann, wann s de vu Lëtzebuerg ausgees, oder? Jo, natierlech. An dann hu mer hei am Land esou beschossen Internetleitungen. Verstinn ech nach ëmmer net. Dat liicht mer net an. Jo, also do kann ech der schonn e ganz gutt Beispill ginn, an zwar wéi et bei mär doheem nämlech ass. Glasfaser an de Stroosse geluecht ass ëmmer schéin a gutt. Et ass och gutt, dat et geluecht gëtt, mee och wann an der Strooss läit, hues du et nach net duerch d'ganzt Haus leien. Well de Problem ass, wou ech deemools och, wéi ech zum Beispill, wou ech bei d'Post ufroe war fir Glasfaser am Haus ze hunn, déi éischt Fro déi komm ass, Jo, hutt der Glasfaserleitungen och duerch d'Haus leien? An do fänkt de Knackpunkt schonn un. Ech wunnen elo zum Beispill an engem eeleren Haus, do leien nach al Kofferleitungen. Da soten d'Herrschaften och zu mär, wat ech dann och verstinn, fir dann déi beschtméiglech rauszekréien, wär bei mär maximal eng Drëssegerleitung, well halt eeben d'Kofferleitungen net méi aushalen. Jo. Well soss. Beziehungsweise och wann s de méi drop mëss, du kriss net méi raus. Genee. An da bezills de fir eppes, wat s de net kanns kréien. Jo, an do fänkt mer schonn un, weess de. Mär hunn elo de Bauplang net vun der Kopleschter Hal. Mir wësse elo net, wat fir Kabelen do duerchleien. Och wann een elo zu eis seet, jo, Glasfaser ass iwwerall duerch d'Land geluecht ginn. Jo, an de Stroossen, net duerch d'Haiser. Wann an den Haiser vu Standard aus fréier Kofferleitungen oder wat weess ech fir Leitungen duerchgeluecht gi sinn, dat kascht e Verméige fir déi op Glasfaser ëmzebauen. Oh jo. Jo, an och jee nodeem wat si souzesoe fir eng Clientèle hunn, fir dat Gebai ze lounen. Wann déi absolut keen Internet brauchen, da gesinn si net den Intérêt do wierklech elo Internet dran ze maachen. Wann et elo zentral geluegen iergendswou e Raum wär an der Stad oder esou, wou si och tatsächlech de Raum u Leit lounen, déi déi, keng Ahnung, gréisser Versammlungen do dra maachen, wou se tatsächlech och eppes mat dem Internet kéinten ufänken, wär et jo wahrscheinlech nach eng aner Saach, giffen se zweemol driwwer nodenken. Ok, Balthasar, klär eis op, schreif mol, ass falsch, firwat? Schwätz weider, ech waarden op dengen, ech waarden op de Balthasar. Ok. Jo, wéi gesot, een, ee kennt sech deelweis bësse méi am Internet aus. Par contre bei mir, wou ech. Internet. Internet. Par contre bei mir, wou ech hei erageplënnert sinn, ech mengen d'Rako kennt och déi Story schonn, bei mir ass iwwerall Inter, Glasfaser, genial, passt. Wou ech an der Zäit fir zwou Woche fir Videoen eropgelueden hunn, annerhallef Woch gebraucht hunn, What the fuck? Wou ech hei erakomm sinn, hunn ech fir zwou Wochen innerhalb vun enger Stonn meng Videoen all eropgelueden. Dat ass en Ënnerscheed wéi Dag an Nuet. Bei Kupferleitungen, ma Cat 7 geet bis 100, honnerter Leitung. Dat wichtegst ass d'Ofschiermung. Dat stëmmt, d'Ofschiermung, do kennt ech och vu fréier nach. Déi, wann s du elo en décke Kabel hues, stell der einfach en décke Kabel vir, oder stell dech generell emol en décke Kabel vir, dat kann ech der souguer och nach plus ou moins erklären. Du hues elo vun der Post den DSL oder ISL oder ISDN oder wéi dat, nee ISDN, an du hues d'Tëlee vun der Post an du hues tatsächlech een anere Guffert, wou op der selwechter Leitung vis-à-vis oder bei dir ugrenzend ass, gell? Dann hëlt déi hëlt déi Déngen of, respektiv du kriss permanent Dropdowns an däin Internet verschwënnt. Da kriss de an der Tëlee kriss der Schnéi dran. Du hues awer een digitaalt Signal an dat ass eben dann déi grouss Leitung wou der eriwwer kënnt. Dat ass wann dann eben déi DSL oder ISDN Déngen iwwertenee leien iwwer déi Leitungen. Wann s du een hues wou dat net huet, dann hues du déi Problemer net. An dat ass wat hien do geschriwwen huet mat der Ofschiermung. Wat deng Ofschiermung besser ass vum Kabel, Wat s de Problem manner hues a wat s de méi kanns duerchzéien. Mee wann s de awer en uaalt Gebai hues oder ual Leitung wéi zu Déifferdeng hei, wou schonn säit 20, 25 Joer leien an der Äerd, do hues du, kriss du nëmme Bullshit. Do leefs du mat engem Hamster duerch Bambusrouer. Ass awer leider esou. Wat wollts du, Rako? Jo, seet jo och grad, wann Telefonsleitunge leien huet, dann geet ass 30 er halt. de Maximum. Jo, ja, dat ass, dat ass bei mär halt och de Fall, well dat Haus ass al. Ja, dat ass, dat ass halt eben de Fall wéi bei mär doheem. Also ech verstinn och dat mat der Isolatioun ass guer kee Problem, mee bei mär zum Beispill doheem ass halt keng aner Wahl. Jo, an dowéinst, si hunn, si hunn Internet, wéi gesot, si hunn Internet, awer wéi gesot, grad esou, si hunn Internet, wéi gesot, déiwen Norden, kee Waasser, kee, keen, kee Stroum an och keen Internet. Steinzeit-Feeling. Sorry, dat huet awer elo misste sinn, dat. Ok, mir hunn elo grad hei e Match, et steet 3 zu 4 steet et, een zu engem Tuerm, 25,3 K zu 23,7 K. Ok, gutt, mir hunn dat ofgehaakt, dat ass an der Rei. Jo, mir hunn elo deng niewendru lafen, sorry, eng Kéier esou kleng Info. Merci Balthasar fir deng Infoen, dat huet eis an anere Leit vläicht och mol gehollef, eben och fir d'Verständnis mam Internet, wat jo och ëmmer selbstverständlech ass an net selbstverständlech ass an där Hinsicht. Mee firwat mat Koaxkabel geet et och, dat ass och Koffer, jo, awer aneschters isoléiert. Do ass mengen ech och nach Plastik ass nach dran, wann ech mech net täuschen. Mee firwat braucht Dir bei Iech Internet am Gaming Café? Kanns kanns de dat mol verroden? Huh, dat ass eng gutt Fro. Also ech Bon, déi meescht Leit hu jo mëttlerweil Handy mat Internet, mee ech mengen, dat ass och ganz einfach de Fall. Vill Leit, déi mat hiren eegene Konsollen oder mat de Computeren zum Beispill kommen, déi, mir haten och scho Leit do, déi si mat de Computere komm fir LOL ze spillen, wéi et halt grad och am Livestream gelaf ass. Bei deenen, wa se dann halt eebe spille wollten, d'Verbindung net immens war, wat ech da ka verstinn, datt dann eeben halt Frust opkënnt. LOL! Gelift? LOL! LOL an LOL, gell? Ja. Ha. Ha. Roffel. Ha. Ofschiermung steet hei, Ofschiermung. Ja, do steet Ofschiermung, oder? Ah ok, PS4 muss een ëmmer ageloggt sinn, dat fannt ech bësse kack dat. Kee Wonner dass ech keng hunn. Ass näischt domadder, huet näischt domadder ze dinn. Ja ok, dat ass an der Rei. Isoléiert. Mir mir hu verstan, den Dubois huet keng Ahnung, ech och net, mee den Dubois deen am meeschten driwwer spackt grad huet nach huet och keng Ahnung. Nee nee mir nee ech schwätze wahrscheinlech scho vum Koaxkabel, whatever. Mee u sech waren déi waren déi Infoen net schlecht gewiescht. Et gëtt een ëmmer méi intelligent. Ja, wéi ech ëmmer so, wéi ech ëmmer soen, et kann een domm, Léiert een ëmmer bäi. nee, jiddweree kann domm stierwen, awer gescheit stierwen bréngt net jiddweree fäerdeg. Gell? Sproch vum Dag. Ja, tëtën, tëtën, tëtën. Such, such spiritual. Wat, smell like the teen spirit oder wéi? Wat war dat? Nee, such spiritual. Esou, esou spirituell bass du. Mee, mäi léiwe Sven, firwat ass dann äre Boardgame rofgewandert an ass net méi do uewen um éischte Stack? Wat ass hien op de Rez-de-chaussée erofgaangen? Dat, dat, dat hunn ech mech elo gewonnert do. Wat war do dann den. Jo, den, boah, also et ass organisatoresch war et fir eis e bësse méi einfach opzezéien, fir esou, mee och grad well mer d'Boardgames, Also den Haaptpunkt, deen haaptsächlech war, ass jo am éischte Stack. Also wéi gewosst, do war elo zum Beispill och elo dëse Gaming Café de Street Fighter Turnéier. An e grousse Problem ass, wann s de en neit Boardgame matbréngs, da muss de de Leit jo och mol d'Regeln erklären, wéi d'Spill funktionéiert, den Opbau, alles. A wann s de dann awer esou en haarden Turnéier am Hannergrond hues, fält et der ëmmer schwéier, well s de dann jo ëmmer Geräuschpegel méi héich muss leien, fir déi Regeln all ze erklären an dat d'Leit se och propper verstinn. Dowéinst hu mär eben dee Feedback entgéint geholl an hunn eis dann einfach geduecht, jo, da setze mer d'Boardgames dës Kéier e Stack méi erof, wou et e bësse méi roueg ass an dat d'Leit dann do kënnen propper spillen, also dat se och kënnen d'Reegelen erklären, dat d'Kommunikatioun halt ebe besser leeft fir d'Boardgame. Ok, jo ech hu geschriwwen an ech hunn missten erëm den Skype umaachen dowéinst. Kee Problem. Jo, mee zu wéivill Leit sidd dir ëmmer dann an ärem Gaming Café do vertrueden? Dat hänkt ëmmer ganz dovun of. Also de Problem ass zum Beispill bei mär, ech schaffen och deels weekends, dat heescht ech kann zum Beispill och net ëmmer do sinn, bei anere Leit ass dat och de Fall. Et kënnt ëmmer mol heiansdo eppes derzwëschent. Mee mir kucken awer ëmmer dat mer op mannst 4, 5 Leit fir de Gaming Café zesummen hunn. Ok, dat heescht net dass dann, ech weess just een oder zwee Leit do sinn, wann een ee brauch fir unzeschwätzen ass et ëmmer tatsächlech een bei Hand. Jo, also wann wann do just ee bis zwee Leit do kënne sinn duerch iergend en Zoufall, ass ëmmer, mir hunn och eng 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 Facebook Grupp wou mer Stamm Stammleit hunn. déi mer froen fir Setups, wéi zum Beispill och bei de Smasher, déi froe mer dann och heiansdo, wann wierklech den Nout um Mann ass, ob net do een aushëllefe kéint. Ok. Dir hat jo, wéini war et, am Juni oder Juli, wéini war et genau, wou Der och jo dee Boardgame-Déngen do organiséiert hutt, dee Boardgame-Dag do? Jo. An der Hal jo niewendrun. Wat ech cool fonnt hunn, ech hat jo Video gemaach, mee d'Videoen sinn iergendwéi si futti gaangen, wat ech net méi konnt benotzen, wat mech nach ëmmer kackt an ufuchst. Dat ass elo net dat, mee organisiert Dir relativ häufeg esou Saachen, wou Der sot, ok, een oder zweemol am Joer maache mer esou eppes, eben emol fir net einfach op dat digitaalt Medium, fir op dat analogt Medium anzegoen, Oder ass dat éischter esou eng einmalig Saach gewiescht, esou eng Eintagsfliege? Ma den Dénge war, also ech hunn en eng Kéier nogekuckt, de Boardgame Café, wéi mer en deemools genannt hunn, dat war den 20. August. Mir haten, also deen ass eeben halt organiséiert ginn, fir halt, ech géif mol éischter soen, méi fir d'Summerpaus ze iwwerbrécken, well normalerweis maache mer ëmmer eng Summerpaus vum Gaming Café, well déi meescht Leit an der Vakanz sinn oder halt Besseres ze dinn hunn, wéi an engem waarme Summerdag an de Gaming Café ze kommen, wat jo verständlech ass. Den Dénge war, den Boardgame Café ass dann halt eben organiséiert ginn, well halt och vill Boardgame Spiller do waren, déi och gefrot ginn, ob mer eng Kéier eppes do kéinte maachen. Dorops hin hu mer et da gemeet. Ob et lo méi oft gemeet gëtt, dat hänkt lo ganz am Interêt vun der Community of. Well ech fannen fir den Event dass nëmme Boardgames waren, soen ech éierlech, waren awer trotzdem nach vill Leit do gewiescht. Jo, dat stëmmt. Mä hat, also ech perséinlech war net do, mee och vum Feedback vun den anere Memberen ass kloer erauskomm, dat en also wierklech e Succès war, dat d'Leit och wierklech gefreet huet, mol eng Kéier eppes aneres ze hunn, wéi de Standard Gaming Café. Well ech weess net, wann d'Leit tatsächlech wëllen, wat deemools esou nach net war, elo ass et, wann Der eemol an der Woch wëllt gären e Boardgame wëllt goen, gitt Der an d'Ratelach zu Esch bei de, Kulturfabrik. vu Social Gaming, ech mengen dat hunn ech an engem Video ass dat guer net oft eng Kéier virkomm, ech mengen zwee Videoen hannerteneen, wou vum Jérôme organiséiert ass, Jérôme war och schonn eemol bei Äerch gewiescht, do huet een tatsächlech d'Méiglechkeet eben an engem an engem Café, ech mengen d'Raku weess ob dat e bësse méi grouss oder e bësse méi klenge Café ass, sou wéi ech dat gesinn hunn, ass e bësse méi grouss. Dat ass kleng, also dat ass ganz knapp mat de Leit am Moment, de Café ass meeschtens voll do. Jo, An dowéinst, wann ee wierklech dann eng Kéier, ech weess net, zweemol am Joer een Event kéint organiséieren, awer wou wahrscheinlech fucking vill Organisatioun brauch, wéi gesot, all Respekt fir déi Leit, déi esou Saache organiséieren, an dowéinst verstinn ech, wann et elo och just een oder zweemol am Joer ass, well déi Hal do ze kréien, mengen ech, ass net ëmmer selbstverständlech, géif ech soen. Jo. An dowéinst, ech fannt cool. Just dat eenzegt wat ech muss umierken, ëmmer, lescht Kéier, nee elo lescht Kéiers war kee Sheriff of Nottingham, kee Mafia de Cuba dobäi. Hm, muss ech ukräiden vun de Board Games, hallo, wat soll dat? Mee ech hu mer Codenames schonn op Däitsch kaf an Sag's mir oder wéi heescht dat, Charade, hm, bréng ech der nächst Kéier mat op Däitsch, hm, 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 kënne mer spillen, ech freeë mech schonn drop. Kanns de ëmmer gär matbréngen an probéieren. Oh, dat klappt, gleef mer, dat klappt. Sags mir, dat klappt, dat ass Pantomime respektiv Schwätzen an hei an do. A Codenames, jo, dat ass tatsächlech Spill des Jahres 2016, jo, ongeféier, jo, dach. Raku, wat Jo, wollts dat du soen? Spill huet dat jo net. Wat? Ech wollt näischt soen. Ah, okay. Ech sinn eppes héieren am Hannergrond, ka sinn. Ah. Nee, mee bon, ech war jo och do um Board Game Café ass halt och éischter, ech hunn halt léiwer Board Games halt zesumme mat Leit ze spillen wéi lo onbedingt Videospiller, well Videospiller spillen ech alleng doheem asozial an esou. Jo lol an esou gell, dat wat mer gesinn hei. Jo genau an jo also wann dat nach eng Kéier géif organiséiert ginn, dat wär wierklech flott, well wéi gesot am Ratelach zum Beispill, dat ass wierklech, dat ass bei wäitem méi kleng wéi déi Hal déi mer also déi der hat am Board Game Café. Mhm. An et wär scho flott, wann do nach eng Kéier géif eppes organiséiert ginn. Mee bon, do muss een natierlech kucken, ob et méiglech ass. Ja, mee Ja, kuck, natierlech. kuck mol, do ass de Fakt jo, do hat de Sam jo seng, oder eis Cthulhu eben fäerdeg gemaach, wou, wou ech Ech natierlech war. Ech natierlech d'Welt gerett hunn. Ech ganz eleng, ech hu mech geopfert. An de Jérôme tatsächlech jo zwou Fiaskoe gemaach huet. An do gesäit een, et muss ee just een op deen aneren duergoen an da kann een och eppes Klenges organiséieren, och wann ee lo näischt mam Gaming Café oder mat VGLU eben direkt ze dinn huet, kann een och dann esou eppes maachen. Dat ass, dat ass een Zesummespill, ebe Brietspill ass net méi dat, wat wat et fréier war mat Monopoly. Dat Beispill wäert ech nach ganz oft nogeschmass kréien. Oh jo, oh jo, gleef mer et. Du bass am falsche Livestream gelant fir Monopoly als Beispill ze benotzen. Du has grad sou meng Saache déi ech nicht kéinten huelen. Lol. Hotel wär och nach sou eppes gewiescht. Ja, Uno, ne? Ja, ja, obwuel Uno, genau, Uno ja. ass, ass bescht. Ja, Uno muss awer och, och, och bëssen kënne quat verhalen, wat grad rausleet, grad rausläit. Bei, gell, bei den aneren ass dat net esou. Awer ech fannen cool, dass wierklech e Revival vun deem ass an dass och de Leit och tatsächlech ubitt dat ze maachen. Et ass wierklech eng vun deene leschte Froen, wou ech nach hunn, well mer souwisou elo op de Schluss scho kommen. Do ass jo den Hype gewiescht vun iergendenger Konsol, wou elo virgestallt ginn ass viru kuerzem, Nintendo NX? Et ass jo net méi NX. Wéi heescht et dann? Awer net Switch? Dach. Jo, sorry, jo, Nintendo wëll tatsächlech Geld verdinge mat deem, wat se wëlle maachen. Ass meng, dat ass meng Fro, wou ech der elo hunn, Kann een déi bei Äech dann, wann, wann se eng Kéier soll erauskommen, loosse mer soen een oder zwee Méint dono, och als fest Dénge spillen oder hutt Der Äech do nach keng Gedanken driwwer gemaach? Puh, dat ass, also sou direkt hu mer eis nach keng grouss Gedanken driwwer gemeet, mee ech gi ganz staark dovun aus, dat sech een, zwee Leit sech dat aus der Crew wahrscheinlech wäerten zouleeën oder och Leit, déi regelméisseg an de Gaming Café kommen an déi da villäicht matbrénge wäerten. Blackstar an Ben, Blackstar a Ben. Hm, ween huet dat gesot? Wie war dat elo gewiescht? Nee, well ech gesinn jo den, ech gesinn de Problem do, well d'NX, Switch, well déi jo tatsächlech wierklech stationär ass an awer och kanns mathuelen. Do gesinn ech nämlech dann de Problem dobäi, wéi s dat da wëlls iergendwéi maachen, dass dat net abhande kënnt an och déi Controller wou s de hues do lénks a riets wou s kanns ofzéien. Jo, ech hunn de fucking Video gesinn, ech hunn zwou Analysen doriwwer gesinn, what the fuck, ech hunn se gesinn, ech sinn informéiert. Mee hutt Iech do scho Gedanke gemaach, dass do näischt abhande kënnt an hei an do, well du weess wéi d'Leit sinn. Jo, also wéi gesot, et ass nach net grouss driwwer geschwat ginn, ob mer eis eng zouleeën oder net. Wann et eng Kéier bis souwäit ass, dat mer eng am Gaming Café reegelméisseg opstellen oder dat d'Leit se wëlle matbréngen, dann kënne mer eis och un dee Punkt erumaachen, fir ze soen, wou mer mussen drop oppassen, ob ee se kéint mathuelen, wéi kënne mer kucken, dat se net abhande kënnt a wéi kënne mer kucken, dat keen se express vreckt mécht, well en Well em net passt wat e grad verluer huet zum Beispill. Well Nintendo Hater ass sou wéi ech. Jo also dann virun där geséchert. Oh merci. Da looss dann einfach net méi eran. Wäerte kee vermëssen. Oh dach dach déi gutt Videoen kommen kommen dann net méi. Ah pass op. Mee ech giff soen dann komme mer lues lues op de Schluss. Vue que dass mer mat relativ Nintendo lasteg war trotzdem nach ëmmer Well dir Nintendo-lasteschen Gaming Café sidd, aner hunn dann éischter Xbox oder Computer oder PS4 oder whatever, wat nach ëmmer gëtt. Ech mengen soss gëtt et näischt méi. Gëtt et Sega nach? Nee, gëtt et net méi. Oh sorry. Déi al Konsolen. Jo. Wéi stitt dir zu der NX, dass mer och eisen eise Leit nach eise Leit do nach feuchte Träume kënnen verbreiten? Wéi stitt dir dozou, Raku? Ech, ech hu keng Ahnung. Ech hu keng Konsolen, keng Ahnung. Ech hunn e PC, deen halfwegs funktionéiert. Ech sinn zefridde mat mengem Liewen. Ok. Wéi stees du dozou, mäi léiwe Sven Sven? Also, ech muss ganz éierlech soen, et ass eng. eng interessant Idee mat där se komm sinn, zemools mat dem ganze Switch to Portable an etc. Deen eenzege Kritikpunkt wou ech allerdéngs am Moment gesinn ass, wéi kréien se dat mam Akku hin, fir deen och e bësse méi long lasting hinzekréien, fir dass de och gutt ënnerwee kanns domadder spillen. An dann nach, se hunn zwar d'Lëscht mat de Third Parties schonn released, Ob sech déi allerdéngs lo grouss hält, op wéi eng Titelen se dofir erausbréngen, dat ass lo dat, op dat ech méi gespaant sinn. Ok, do kann ech der soen, do hat ech dann och en Stream respektiv eng Widderhuelung vun engem Stream gekuckt, do hunn se awer och ee Survival Game. Ech hoffen, dass awer net vu Bethesda ass, ech hoffen, dass awer Nintendo selwer dat erausbréngt. Holy fucking shit, dat war Skyrim, Elder Scrolls, nee hal op! Holy crap, wat dass als Nintendo Spiller dat net weess ass an der Rei. Mee sorry, dat war genau un dech geduet, mäin klenge Sonic, dat war fir dech. Holy crap, ech hu mech opgereegt, ech hunn Paus gedréckt, ech hunn zeréckgespillt a rëm zeréck a rëm zeréck. Dat hues de elo tatsächlech net gesot. Holy crap, ech war do. Wien ass de Sonic? Muss een dee kënnen? What the fuck, de klengen, de klengen Igel, de bloen. Ass och net schlëmm wanns de kenns, Sonic ass e Versager gewiescht. Ok nee ech liesen hei Sonic mat engem A, ech esou hä what the fuck. Jo jo dat ass Sonic, jo dat ass scho richteg. An de Fakt ass si hunn EA hunn se, si hunn lauter Publisher wierklech wou och fir déi grouss Marke schaffen. Grouss Marken natierlech dann Playstation. Do muss ech allerdéngs zou soen, ob EA elo als gutt Referenz fir dat Ganzt gëllt, dat ass elo anescht ze diskutéieren. FIFA. Jo, nenne mer elo emol einfach just FIFA. Schwätze mer elo net iwwer déi verkackte Battlefield-Serien, déi se erausbruecht hunn an jo. Jo, ass an der Rei. An déi Saach, wou s du gesot hues, tatsächlech mam Akku, dat ass, dass e fucking Problem ass dat, wou se wahrscheinlech kréien. Déi kënne se awer ënner Kontroll setzen, wann s du elo däin, deng Switch an den Dénge stéchs, an den, an den Halter, dass dann duerch de iergendwéi e Mechanismus dann, wann e erkennt, dass automatesch eriwwer spréngt, dass voll Leeschtung vun der Konsol ofgegraff gëtt. Si hunn en extrae Prozessor dofir entwéckele gelooss, en extraen Chip. An wann s du dann eraushëls an du spills dann ebe Portable etc pp, däi Smash, däi Smash, däi Splatoon, däi Mario Party, däi Mario Kart, wéi och ëmmer, oder däi Zelda, wou tatsächlech ruckelt am Demo-Video, what the fuck? Jo, en huet geruckelt, de Video beim Zelda op Portable, holy crap, gutt Werbung. Ja mee kuck, den Akku ass dach guer net esou dramatesch. Du hues dach elo Handyen déi souwisou nëmmen zwou Stonnen halen an dann hues de all déi Leit déi sech eng Daten eng eng Powerbank kafe fir Pokémon Go déi se net méi benotzen. Déi kanns awer net uschléissen, dat ass de Problem. D'Leit d'Leit fannen e Wee. An de Fakt ass, wann s dann eben, wann s de Portable spills, dass eben dann d'Déngen, d'Grafik, alles erofgesat gëtt, op d'Hallschent zum Beispill, dass de och manner Akku brauchs. Dann hält den Akku och deementsprechend méi laang. Punkt. Dat kënne se maachen, kanns haut also astellen. Däi Kritikpunkt hat ech och tatsächlech dem Ben eng Kéier, ech hat mam Ben eben e bëssen diskutéiert schonn, wou wou mer, wou de Boardgame Day do war, dass se soit entweder eng mega gutt Grafik kréien an den Akku hält näischt, oder si kréien oder hunn en Akku wou eppes daacht, awer eng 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 Leeschtung wou schäiss ass. Egal wéi, déi zwou Saachen hu se. An ech hoffen tatsächlech, dass dat klappt, well ech, wann, wann esou eng, wann esou ee verkackten Nintendo-Gerät net esou deier wär, wat en och natierlech net ass, an da ass eppes Ordentleches dobäi fir ze spillen, kéint ech mer esouguer virstellen, een ze kafen an ze spillen. Dat hunn ech elo net gesot. Du keefs der eppes vun Nintendo? Jo, jo, et ass an der Rei, well ech d'Déngen all einfach innovativ fannen. Just déi kleng Controller do, dat ass fir, fir kleng Meedercher hätten an dann nach Fir kleng Kannerhänn sinn dat, ass dat gebaut. Ah jo, mäi léiwe Blackstar, dee Plus wou s de riets gesinn hues uewen, déi, dat Steierkräiz, dat war de Plus, wann s de um Sternesäit gekuckt hues, op deem aneren Ding, dat war ee Minus gewiescht. Hie kritt esou richteg vu mir haut. Nee, nee, mee awer ech gesi Potenzial domadder. An och tatsächlech, wann der déi huelt, kënnt och eben, soe mer et elo, méi kompetitiv Saachen ausriichten bei Iech am Café, am Gaming Café. Bei wäitem eben de Smash brauch do uewe keng Fernseher méi, du hues däin klengen Ecran dann wous de selwer spille kanns. Passt jo oder? Jo normalerweis schonn, mee wéi gesot dat ass alles wat dann nach muss gekuckt ginn ob ob mer d'Konsol lo méi oft kafe wäerte grad fir d'Smasher, ob d'Smasher selwer hir Konsole matbréngen, dat steet lo mol alles an de Stären. Do so lo mol, also wat wat lo d'Nintendo Switch ugeet, steet lo mol haaptsächlech lo mol dorunner aus wéini kënnt se genee raus. Wat kann se alles an wéi vill wäert se kaschten? Ëm Mäerz 2017. Feedback schlussendlech kucken, well wann de Feedback zum Schluss awer näischt ass, huet et kee Sënn schonn am Viraus Suen dran ze investéieren, fir datt der duerno seet, jo d'Leit sinn net zefridden domadder, si wëllen dat guer net méi, si wëllen dat net emol spillen a mir hu lo hei 6 Konsole stoen. Nee mee nee egal wéi, d'Leit spillen et, well den, wat ass et, den Wii U, mengen ech hat den ëmgeschriwwen, Wii U, wat war et? Déi gëtt schonn ëm hiergestallt. Iergendwéi sou eppes hat ech matkrut. Jo, jo, jo. Si si komplett vun deem Déng erof. A wat och gutt ass, well si eigentlech mat der Wii U wollte maachen, wat d'Leit gesinn hunn, hu si eigentlech net gemaach. Dat maache se elo mat dem Switch. An de Switch ass dat, wou si nach kënne soen, hei kuck mol, mir hunn eppes revolutionéiert, mir maachen eppes. An ech begréissen dat esouguer. Ech wollt et och esouguer eng Kéier kréien. Zitat, Kéint eent zu eent op däin op däin Channel. Wat? Dat verstinn ech net. Dat Zitat kënnt eent zu eent op däin Channel. Ok, ass an der Rei, ech keng Ahnung. Oh nee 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 vergiess dat! Kommentar gebackfired. Nee, dat hunn ech ni gesot. Wat fir ee Kommentar? Wahrscheinlech hätten sech dann och Nintendo wäert kafen. Genau dat, ech hunn et net realiséiert. Nee, mee awer u sech ass dat wat wat Nintendo ebe kann erëm rausrappen an dass de kanns mobil spillen, dass de Smash do kanns spillen. Mee u sech wann s de kompetitiv spills, spills de net op engem klengen Ecran. Dat ass wann da mëss de um groussen. Dat ass meng perséinlech Deng, de Splitscreen um op dem klengen Ding, dat war bëssen, ah, kanns maachen wanns de eng Kéier, ech weess net, 3 Promille hues, oh ech wëll awer net spillen, do kanns dat maachen, awer soss, et ass interessant, ass meng perséinlech Meenung. Jop, dat ass schon weg. Nee, nee, wat hues de da gemaach? Ech hunn just liicht géint dech gedisst mam Skyrim, nee, mat dem Plus a mat dem Minus, nee. Dofir merci, merci. Oh, fick. Okay. Ech géif soen, Jongen, dat war et a Meedecher. Mir mussen dat elo hei beenden, ier et nach méi schlëmm fir mech ausgeet. Sven, huet dat gefall, eise klenge professionelle Livestream? Jo, natierlech, war tiptop. Okay. Ok, dann froe mer d'Zuschauer, Huet Äerch den Stream gefall? Schreift einfach Hashtag YaMad oder einfach YaMad, dann dann kënne mer dat. Nee ass keng Optioun, oder wéi? Genau, nee ass keng Optioun an Hei deem gëtt et keng Meenung. Nö, du weess wéi et ass, mir sinn an enger Dikta Demokratie, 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 hat ech mech verschwat. Raku, wéi huet dir gefall den Stream haut mat dem LOL am Hannergrond? Ausser dass ech zimlech midd sinn an net ganz vill bäigedroen hunn. Oh dach, du hues awer e puer, puer interessant Froen gestallt. Dowéinst. Jo. Alles tiptop, gesäis de. Ëpp, 't ass an der Rei. Jo. An der Rei, mar aus bevor déi schlecht Kommentarer kommen. Jo, Matt Bro, nee. Jo, mä gesäis de, passt dach. Jo, mir huet et tatsächlech och gefall. Dann giff ech soen, mäi leschte Kommentar, plus, gesäis de, ass Have a nice day. Ginn ech dem Raku an duerno nach dem Sven d'Wuert. Sven huet d'lescht Wuert an dann war et dat vu mir aus. Jo, schéinen Owend nach. Jo, vu mir aus dann och e schéinen Owend alleguerte gewënscht an wéi gesot ëmmer schéin dem Gaming dem VGLU followen fir ze wëssen wéini den nächste Gaming Café ass.